بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Mselxir fell-awen, azul fell-awen, السلام عليكم, bonsoir tout le monde. Aql-aneɣ nuɣal-d daymen amek i truḥ lɛada, i wakken ad nili yid-wen, ncallah, s iseqsiyen-nwen, s, yeɛni, tiɣri, neɣ lmulaḥaḍat, neɣ, ncallah, ad ibarek Rebbi, ncallah, yeɛni, amek yeqqar di tedwilt-agi i nxeddem, kun as-nsemmi tadwilt tcerɛit, daymen tadwilt tcerɛit. Daymen yid-wen, ncallah. Rebbi, ncallah, ad iqbel Remḍan-nneɣ, الصيام، القيام، وصالح الأعمال، wa t-iǧɛel Rebbi في ميزان الحسنات. Ncallah, kunwi ad ken-iḥfeḍ Rebbi, ad ken-iḥrez Rebbi, ncallah, deg wussan-agi ineggura n Remḍan. Ncallah, Remḍan mubarak, ncallah. Ncallah, ad d-yawi Rebbi ccfa s lɛejlan i imuḍan. Widak yemmuten, ncallah, ad ten-yerḥem Rebbi, ncallah. Yemmut yiwen ccix Belgellu, nesɣer akkenni, ncallah, ad t-yerḥem Rebbi, ncallah, برحمته الواسعة. C'est un prof d'anglais. Yemmut yiwen uqcic ass-agi sliɣ, yeɛni, tani, Reḥmuni Racid, ɛassaɣ-t di lbak, ça fait 2018. Di Fransa, ncallah, ad t-yerḥem Rebbi, ad iṣebber Rebbi, ncallah, tawacult-is, ncallah. Wa d-iṣubb Rebbi ṣṣber i imawlan. Ma d widak i yeddren, ad ten-iḥrez Rebbi, ncallah. Akka, ay atmaten, ad nɛawen iman-nneɣ s partage, partagit cwiya live-agi. Ad nɛawen cwiya s-yes. Partage wakken ad izmiren medden ad tebɛen yid-nneɣ, widak, yeɛni, i yebɣan ad seqsin, bien sûr, azul fell-awen wigad-agi, xuya Ɛli, Zdak, Farid, slama fell-awen irkelli. Azul fell-awen, Cahira, daymen yid-nneɣ, Zahiya. Partagit a lxawat, nexdem 5 dqayeq-agi imezwura, 5 neɣ 10 dqayeq i upartaj. I wakken uqbel ad nebdu, ad yaweḍ, yeɛni, amek akka tura, un certain nombre, ncallah. Akken ad partagiɣ dagi kudwen. Partagit a lxawa le live-agi. Partagit dans des groupes, dans des pages. Tceggɛeḍ même i imeddukal-inek, zemren ad k-tebɛen, win yesɛan un groupe, win yesɛan kada, yezmer ad yetbeɛ yid-neɣ le live-agi. Partagit a lxawa. Ass-agi, ncallah, ad tili bien la connexion. Ncallah ur tettruḥu ara. Rabeḥ. Slama Rabeḥ, azul fell-ak. Tufiq, daymen yid-neɣ, azul fell-ak, slama Tufiq. Maǧid Ḥacur, daymen, daymen, les hommes. Aslama si Maǧid, amek tettiliḍ, labas? Aya Maǧid, partager-aneɣ di la page de Tizi Ouzou. Ay atmaten, a tisetmatin, partagit le live-agi. Uqbel ad nebdu iseqsiyen-nwen. Ɛla kulli ḥal, win yesɛan aseqsi yezmer ad yebdu ad iseqsi, xas akkagi nenna-d belli. Ssalamu ɛlikum. Ḥsen Lunisi, wa ɛlikum ssalam, azul. Farid, azul fell-ak. Partagit a lxawa. Alors, ad nebdu aseqsi amezwaru, atan aql-aneɣ ɛla kulli ḥal 5 minutes i nefka i wakken, yeɛni, ad tɛawnem di lpartaj. Aseqsi amezwaru, Farid. Alors, أنا متزوج وأعيش مع والدي، هل زكاة أخرجها جماعة أم أزكي وحدي؟ Dagi, a Farid, يمكن أن تخرج زكاة، يعني، مع العائلة، يعني، كل، يعني، دفعة واحدة الأب يخرجها، كما يمكن أن تخرج لنفسك وزوجتك وزوجك. يعني، صحيح، المهم أن نخرج زكاة الفطر ولا ننتظر اللحظات الأخيرة. ماجد حاشور، لاباس، je partage comme toujours. Obligé يا ماجد. صحيت. ربي يحفظك، سلم ɣef الأم، ɣef yemma, سلم ɣef madame. توفيق، toi aussi les hommes, الله يبارك. Même j'ai vu le live que tu as fait autour de Tizi Ouzou. Oui, obligé. C'est une live juste pour le corona. Ok, obligé. Partagez a lxawa, partagez au maximum. Mouloud, azul, azul fell-ak. Wiza, je partage. Merci beaucoup. Chrif, comme d'habitude, akked-nna, azul. Camilla, l'infirmière de Paris, merci à vous. Oui, l'infirmière, daymen yid-neɣ, toujours avec nous. On partage, on vous suit. الله يبارك، يبارك فيك، إن شاء الله. Camilla, الله يبارك, ula d kemmini ad kem-yeḥfeḍ Rebbi, إن شاء الله. Tettɛawaneḍ d'abord, aql-ikem yid-neɣ, vous êtes toujours avec nous en live. Et en plus, vous partagez, et c'est un plaisir. Merci beaucoup. Linda, notre ex-élève, Khirash, السلام عليكم، السلام ورحمة الله, j'ai partagé. Bien sûr, ma yella mačči kunwi partagen, anwa i partagen? Ad qqimeɣ weḥd-i dagi. السلام عليكم, a Ccix. Hier, j'ai raté le live. Bon live. Atan ass-agi, ad tiliḍ yid-neɣ, إن شاء الله, ad tili la connexion bien. Tamaziɣt n idurar, daymen, Bnina At Wertilan. Elle partage avec nous. Sonia, aslama-inem. Majid Ḥacur, yubleɣ, merci. Bonjour au tien. Merci beaucoup. إن شاء الله. Ad yaweḍ, إن شاء الله, Si Majid. Ṣaḥa Remḍan-inek. Partagez a lxawa. Farid, ṣaḥit a Ccix. Ad k-iṣeḥḥi Rebbi, إن شاء الله, a Si Farid. Win yesɛan des discussions tani ɣef tikkelt, yezmer ad inviter le live-agi ad slen. Xaṭer des fois yella yiwen yezmer ad yesɛu akkagi, des groupes akkagi ɣef tikkelt, iheddren irkelli, yiwen yezmer. Anwa nniḍen? Dihya, aslama-inem. Épouse de Kertus, sellem ɣef Ǧamal. Tizi, تحيا الجزائر. Wagi keččini, تحيا الجزائر, acu, aǧu kan, akken kkes. Fana lɛaṣabiya, ur neḥwaǧ ara nekkni dagi. Neḥwaǧ ara taḥya dagi. Aql-aɣ yid-k, Wizan Ǧerǧer. Ula nekkni yid-wen, إن شاء الله. Nina, السلام عليكم, on partage, oui. Oui, oui, les 5 minutes, les 10 premières minutes, c'est pour le partage. C'est le partage, après on commence, إن شاء الله, les questions. سلام a Ccix. عليكم السلام ورحمة الله. Sans élève. سلام a Si Farid. Meẓyan. Aya, si on partage beaucoup, ad yali le nombre. Ad yali le nombre wigad aɣ-yessuivin. Tamaziɣt di idurar. Salam a Ccix, Remḍan-ik mubarak. Ṣaḥa Remḍan-inem, ṣaḥa fṭur-k. C'est bon, j'ai partagé, merci beaucoup. Comme d'habitude, oui. Sonia, comme d'habitude. Youssef. السلام عليكم. إن شاء الله ad yili live-agi في الميزان حسن. إن شاء الله، إن شاء الله. Wagi s الإخلاص والنية. إن شاء الله ربي سبحانه يجعلها في ميزان حسنات. Ini-ak Rasilo-agi hder بالعربية. لا، لا. نهضروا بالأمازيغية والعربية والفرنسية. ماشي بالعربية فقط. إذا كان عندك سؤال، طرحه باللغة العربية، ونحن نفهمه جيدا ونجيبك باللغة العربية الفصحى والدارجة. Azul a Ccix, azul. Ṣaḥa Remḍan-inek, ṣaḥa Remḍan-inem, Ṣafiya. ادعي لي الشيخ، راني مريضة بمرض، إن شاء الله ربي يشفيك شفاء عاجلا لا آجلا. Tufiq, a Ccix, i leɛnaya-k, j'ai fait sortir fidya pour ma mère et ma grand-mère, pour chacune 150 par jour, ce qui fait 4500 fois deux. Est-ce que c'est juste lfidya-agi? Alors, tenniḍ 150 par jour, 150 dinars. Netta c'est 120 dinars d-nenna. Bien sûr, nehder ɣef lfidya. C'est 3000 par deux, c'est 6000, donc 4500 par deux. Est-ce que c'est juste? Oui, c'est un peu plus. Maɛlic, ncallah fi mizan lḥasanat. Keččini akken bloqué, wagi, ǧǧan-ak-d yiwen ubrid, barakat. Azul, azul a Si Remḍan. Ḥeddar Smaɛil, comme d'habitude, ṣṣḥab Fransa, slama-nwen. Ad tkecmem yakk dagi, partagit, invitit-id i wakken ad yali le nombre. Ass-agi la connexion telha, on va profiter irkelli ensemble, ncallah. Azul, azul fell-awen irkelli. On partage, oui, il faut partager. Le début, il faut qu'on partage. Je partage, j'entends pas le son. Je crois ɣur-k, xaṭer dagi kan ur tt-sellen ara ddinin irkelli. السلام عليكم ورحمة الله. هل يمكن أن أكون مقدار زكاة الفطر هو نفسه مقدار فدية الصيام؟ نعم، يمكن. يمكن أن نضع نفس المقدار، وإن كان الخلاف في قضية الأكل. في قضية الأكل، الفدية هو طعام. Walim a lxawa ma yella ulac le son, llan kra d-yennan ulac le son, ṣṣut, walim kan, hein, est-ce qu'il y a pas le son? Neɣ tout est bien. Le son, l'image. Donc, tzemreḍ ad terreḍ, يعني، معليش، إذا كان، يعني، أردت أن تخرج 120 دينار في اليوم، فهذا يكون طعاما مقبولا إن شاء الله كفدية. أما زكاة الفطرة هي مقدرة ب120 دينار. هذا هو. السلام عليكم الشيخ نوبل، comme d'habitude, akked-nna. وعليكم السلام ورحمة الله. Partagit a lxawa au maximum, partagit. En même temps, wali ma yella le son, ṣṣut, ma yella yella neɣ ulac, neɣ ur yelha ara. Lhadi Ifran, slama ccix, slama, slama fell-awen irkelli, wid d-yennan azul fell-awen. Ass-agi, ma sha Allah, la connexion. Noble, telha la connexion et le son. Le son est parfait aujourd'hui. Ah, Allah iɛezzek Wiza. بارك الله فيك. Yeqqar tagi mauvaise connexion, Lila. J'ai partagé dans mes groupes. Saḥit Safia. Si Lounis. Partagez, ay atmaten, a tisetmatin, partagez. Partagez, la connexion est bonne a ccix, tamaziɣt Sonia. Ihi, très bien. Donc, win yesɛan problème, atan ar ɣur-s, mačči ar ɣur-nneɣ. Nekkni dagi qqaren, يعني, irkelli الصوت جيد, Bijaya. Slama, Bgayet, yid-nneɣ. Partagez, هاي, partagez Bjaya, partagez. Tout est parfait, on vous entend très bien. Merci beaucoup. Non, aujourd'hui le live est très bon, Cheikh, s'il vous plaît. Plus d'explications sur le fidya. Ma grand-mère est à l'écoute. Lfidya, nenna-d ad tessufɣeḍ yiwen n wučči ɛla ḥsab, يعني, ɛla ḥsab tazmert-inek. Ma yella tesɛiḍ aṭas, ad tessufɣeḍ učči arma d 15000, arma d 20000. Ma yella moyen kan 10000, ma yella d yiwen ur yesɛan ara, 5000. Ad yessufeɣ, يعني, un minimum. Yal ass, yal ass ad tessufɣeḍ. Tagi mu qqaren lfidya. Yufdun, ad tefduḍ, ça veut dire tsacrifiḍ cwiya seg yidrimen-inek. Atan amek, win yesɛan, c'est pas fixe acḥal. Ma yella nuẓam 30 yum, ncallah, ad tessufɣeḍ 30 n wučči. Donc, dagi ma yella nara, c'est un exemple, 10000, ad naf 300000. Ma nara 15000, nmultipli par 3, 3 fois 5, 3, ad naf 450000 di lmwa. Voilà, Nora de Bretagne. Nora, le partage est fait, Cheikh. Saḥit, merci beaucoup, Nora. Vous nous aidez avec les partages. Et ṣaḥa Remḍan-inem pour vous aussi. Aris, comment ça va, monsieur? Ça va, alhamdoulilah. 5 sur 5. Alors, Luna du Canada, j'entends très bien. Merci beaucoup. Alors, aidez-nous pour le partage. Aḥuddu aḥunnu, Nana. Kem-iɛuzz Rebbi, ula d kemm kem-iḥfeḍ Rebbi. Cḥal tewweḍ lfeṭra aseggas-agi? Aseggas-agi nenna-d lfeṭra 12000. Lfeṭra 12000, 120 dinars. Idir, azul, azul fell-ak a Yidir. Ay ttsellim fell-ak Ccix Ḥmed de Iɣil Tazzart. Ah, sellem fell-as, ccix-nneɣ, ccix lbaraka, Ccix Ḥmed, Larebɛa n At Iraten. Sellem fell-as mliḥ. Ini-as ad aɣ-idɛu dɛwat lxir, dɛwat, ad yeḥfeḍ awal n Rebbi. Ccix Ḥmed-agi, aytmaten, yeḥfeḍ awal n Rebbi, ixeddem fi sabilillah, d limam, acḥal i yeqqim d limam, ur yettawi ara idrimen. Alamma asmi yeɛya, mbeɛd yusa-d mmi-s-nni yemmuten di tẓallit, ad t-yerḥem Rebbi, ncallah, bi reḥmatihi lwasiɛa. Iɣil Tazart, nḥemmel-itt, taddart lɛali, am tuddar akk n Lezzayer. بارك الله فيك وفيكم بركة. Cwiya kan le son a ccix, balak ar ɣur-k kan Farid, xaṭer la plupart nnan-d yelha le son. Sabrina, ccix, i winna i i t-mudden ɣef tikkelt, mačči chaque jour. Maɛlic, maɛlic, ɣef tikkelt, maɛlic, t-imudden ɣef tikkelt, ɣef tikkelt, maɛlic. Lmuhim ad yessufeɣ ɛla ḥsab acḥal i, yeɛni, i yezmer. Lmuhim chaque jour, un repas. Yal ass ad yessufeɣ yiwen n wučči. Meẓyan, ass-agi a ccix, on a désinfecté les mosquées à Aqbu. Ɛni ad ldin après Ramadan? C'est possible, bien sûr, hein. Le confinement, c'est Meẓyan, il va pas rester, amek akka tura, akkagi. Donc, bien sûr, yelha ad désinfecter yiwen lejwameɛ, amek ad désinfecter iberdan, yukan da yella amdan, i wakken ur yehlek ara. Ad ken-ibarek Rebbi, ncallah, d lxedma lɛali igerrzen, ad wen-yeṭṭef Rebbi afus. Mulud, aslama si Mulud Amrun. Partagit a lxawa, mazal yewwiḍ ara ayen nebɣa. Mustafa, aslama si Mustafa. Marian si Beni Dwala, notre collègue. Partagit a lxawa au maximum. En même temps, yiwen yesɛan aseqsi, ad t-id-yekteb, ad t-id-yaru. Nekni ad s-d-nerr, ncallah, tiririt. U même temps, yeɛni, ad yettpartaji. Aql-aneɣ di 10 l'awaxir-agi. Alors, Mustafa Ḥemmu. بارك الله فيك، حفظك الله. مصطفى من دراع الميزان. آمين أجمعين، وحفظكم الله. Draɛ Lmizan irkelli dinna, ncallah, ad ken-iḥfeḍ Rebbi, ncallah. Ad ken-iṣun Rebbi, ncallah. Ad ken-isser Rebbi, ncallah. Mulud, azul a ccix, azul fell-ak. Si on est à cinq membres dans la famille, et je peux donner 1000 dinars au lieu de 600 dinars. Oui, vous pouvez. Et le reste, c'est sadaqa, ncallah. Amma zakat al-fitr d lferḍ. Voilà, Sid Ali, la famille, slama Sid Ali. Et partagez dinna, la famille, Sid Ali. Ad kecmen yakk la famille de Canada. Llan ɛeddan 10, ad nettwali ala yiwen, sin. Yusef, sellem akk fell-asen irkelli dinna. Mehdi, Malika, irkelli, ncallah. Ad ken-iḥfeḍ Rebbi, ncallah, irkelli amek tellam. Lina, est-ce qu'il yeǧuz ad tefkeḍ lfeṭra i yemma-k? Non, lfeṭra ur tt-nettak ara mmi-s i yemma-s, neɣ, xaṭer c'est lwaǧeb ad txedmeḍ ɣef yemma-k. Sebɛed-itt cwiya lfeṭra. Dali, je travaille, je fais pas mes prières à l'heure. Est-ce que meqbula, a ccix? Meqbula, ncallah, meqbula. Lmuhim, ṭṭef, ur ttaǧǧa ara taẓallit. Même, yeɛni, tأxreḍ yiwwas, ad tuɣaleḍ ad teṭṭfeḍ deg-s, ncallah, ass nniḍen. Taẓallit, c'est pour l'éternité. Lmuhim, ṭṭef-itt. Sabrina, acu yellan, acu ilaqen ad d-nini le 27 jours, a ccix, Laylat Lqadr? Ɣef leqraya, acu ilaqen ad d-nini le 27-agi, a ccix? Ɣef leqraya, zzwaǧ, maɛlic, tzemreḍ ad tedɛuḍ ayen tebɣiḍ. Amdan ad idɛu ama leqraya, ama zzwaǧ, ama ayen yebɣa. Ayen yebɣa Rebbi sebḥanu, yenna-yak: "ادعوني أستجب لكم." Hatan acu d-yenna Rebbi sebḥanu: "Dɛu-yi-d, ad wen-d-stajbeɣ." Cebḥa Garraḥ. Salam a ccix, wa alaykum salam. J'ai une question. Je suis malade. Allah yecfik. Hein? Qu'Allah te guérisse. Je suis malade, j'ai calcul rénal. Alors, j'ai mal. Et j'ai des crises, oui, on sait, on connaît les crises-agi, aṭas i neẓra akkagi ttehlaken, naɛam. Les crises, alors, nkemmel. Alors, mon médecin m'a donné un régime à suivre. Alors, pendant 2 mois, et j'ai des médicaments. J'ai décidé que je le jeûne. Ah, je le jeûne. Après, alors, vous le dites quoi? Ou bien, ad ṣedqa, c'est tarawih. Je suis pas malade, maɛlic, ou bien obligé à moi. D'abord, ma yella yenna-am-d le médecin, il faut pas tuẓameḍ, il faut pas faire carême. Ma yella ilaq ad tesweḍ aman chaque fois i wakken ad d-ɣlin les calculs-nni, donc ilaq ara tuẓameḍ. Axaṭer tzemreḍ ad d-ternuḍ ad d-tawiḍ ad tehlikeḍ plus, mbeɛd ad tendemmeḍ ɣef ayɣer tuẓameḍ. Win ay ihelken, Rebbi yenna-d: "فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون." Donc, nekk ttwaliɣ ilaq ad tettebɛeḍ ṛṛay n umejjay. Wagi pour la première question, je crois. Vous dites, alors, vous le dites quoi ou bien ad ṣedqa? Et aussi tarawih, taẓallit, tikwal, ma yili je ne suis pas malade. Maɛlic, wagi melmi tzemreḍ, ẓẓal. Taẓallit, yeɛni tesɛiḍ le choix. هل يجوز حين أخرج زكاة الفطر أضيف إليهم صدقة على الذين ماتوا؟ نعم يجوز، فتعتبر تلك صدقة والأخرى زكاة الفطر. وشكرا، ادعوا لي بالشفاء. اللهم يشفيك إن شاء الله. ويزا. صفية، شيخنا، كيفاه نديرو ليلة القدر وأنا ما رانيش طاهرة؟ التي ليست طاهرة عليها بإكثار الدعاء. وفي ليلة القدر هو محبوب ومن السنة ومندوب أن ندعو الله بقولنا: اللهم إنك كريم وعفو تحب العفو فاعف عنا. هل يجوز إخراج زكاة الفطر نقدا؟ وجزاك الله. طبعا يجوز، nenna-d déjà، يجوز إخراجها طبعا. J'ai partagé Farid dans les groupes. Merci beaucoup Farid. I rnu ma lxawa, partagit. Win dak ad yetteslen, bac ad yawi lḥasana yid-neɣ, ad yawi ṣṣadaqa, ad yawi ddaraǧa, ad ipartaji. Tamaziɣt n idurar, voilà, des fois j'ai mal aux yeux. Je voudrais savoir, est-ce qu'on peut mettre lkḥul, yeɛni lkḥul-agi yettarran, pendant le mois de Ramadan? Bon, kan Ramadan, il est terminé. Le kḥul est bon pour les yeux. Donc, naɛam, maɛlic lkḥul. On peut les mettre dans les yeux, ça, c'est, ou mačči d lmakla, ulac iruḥen ar uɛebbuḍ-im, la rien du tout. Donc, maɛlic. Yeɛni, d ayen, yeɛni, ḥaǧa yilin deg tiṭ, neɣ deg umeẓẓuɣ, neɣ cwiya deg tuɣmas, kada, ur yekcim ara wagi. U déjà tella la règle générale, lmakla tkeččem s yimi, ad truḥ ar daxel, c'est tout. Neɣ, à l'exception, le sérum. Xaṭer winna, on peut remplacer le sérum, lmakla s le sérum. Ali Younes, alors, est-ce que je peux donner zakat al-fitr par argent, par les produits alimentaires au Croissant Rouge? Oui, vous pouvez donner, que ce soit de la nourriture, que ce soit de l'argent pour le Croissant Rouge. Maɛlic. Chérif, bien sûr, le Camélia toujours. Ddeɛwa n ccfa. Ddeɛwa n ccfa pour mon cousin Kadem Saïd, qui est actuellement dans le coma. Rebbi yecfih, inchallah. بالشفاء العاجل، إن شاء الله. Rebbi yecfih. Kamila. Kamilia. Rebbi yecfih, inchallah. اللهم اشفيه شفاء عاجلا. اللهم رب العرش العظيم اشفيه، اشفيه شفاء عاجلا لا آجلا. دعوة pour tout le monde. إن شاء الله يشفي جميع مرضى المسلمين ومرضى الآخرين. Rebbi, inchallah, ad ikkes akk aṭṭan i yesɛa amdan. Ad yefk Rebbi leɛqel i imawlan-is, amin. Wa ad iṣebber Rebbi, inchallah, imawlan-is. Ad ijber Rebbi, inchallah, inchallah, amin. Ad ibɛed Rebbi fell-as ayen n dir. Inchallah, amin, amin, Kamilia. Amin, ya Rabbi l'alamin. Chahira, moi aussi j'ai partagé dans 20 groupes. Merci, Chahira. Katvan, ما حكم من يأخذ الإبر في رمضان؟ هل من صدقة أو يعوض رمضان؟ وشكرا. الصوم صحيح. الإبر صحيح. جائز. الإبر-agi فيه خلاف، ولكن الرأي الصحيح هو هذا، أن الصوم لا يبطل فهو صحيح. هذا ما أفتى به كثير من علماء المعاصرون، فهو ليس أكل ولا شراب، ولا يعوض الأكل ولا الماء ولا. Priez-moi de guérir, الشيخ. دايما كندعو إن شاء الله، فريد. Rebbi, inchallah, yecfik. Inchallah terǧeɛ ila, ad tuɣaleḍ ar uxeddim-inek, ar la wilaya, inchallah. Service des budgets, inchallah, Si Farid. Aql-aneɣ fi العشر الأواخر, taɛecṛat taneggarut n Remḍan. Inchallah, Rebbi ad k-yecfu cifaan ɛajilan, inchallah. Kemmlet, ay atmaten, a tiyessetmatin, le partage. C'est très important, ad taweḍ, ad yaweḍ awal-nneɣ, ad taweḍ, yeɛni, tacerɛit, yal tama. I wakken medden ad izmiren ad awin, amek i qqaren akkagi tura, ayen ad d-neqqar, ma sɛan ugur, ma sɛan aseqsiyen ɣef tcerɛit, ad d-nǧaweb, inchallah. Sara, Sara Ɛedduc, les anciens élèves. Atna qbel imi yella yiwen, arǧu kan wali anwa n wass. Ameẓyan, azul a ccix. On peut faire salat l'Aïd à la maison seul. Salat l'Aïd-agi nenna-d tura atan d ssunna mu'akkada, amek i neẓra nekkni. Donc amdan yezmer ad tt-ixdem, tiẓẓal, amek i tettẓalla, ama weḥd-s, ama akked la famille, ama widak yellan. Lmuhim ad iẓẓal rekɛatayn, am ṣalat ṣṣubḥ, ad s-ikemmel tekbirat l-iḥram, akked setta n tekbirat nniḍen, tinna rrekɛa tis snat, xemsa n tekbirat daɣen. Sara, aslama Sara, Ulaɛras Ɛedduc, sellem ukli ɣef letmam, ɣef yessetmam, ɣef tin yellan dagi, ɣef widak yellan di Fransa. Est-ce qu'on peut donner zakat al-fitr i win ur yettuẓumen ara, neɣ pour un non-musulman? Je ne connais pas de musulman pauvre, neɣ je les donne à la mosquée. Vous pouvez les donner à la mosquée, Sarah. Vous pouvez les donner à n'importe qui, même s'il n'est pas musulman. Parce que c'est un pauvre. U Ṛebbi Lqur'an Lkarim yenna-d: إنما الصدقات للفقراء والمساكين. Ṛebbi yenna-d, win d ameɣbun ur yesɛi ara acu ad yečč, ad s-nefk ad yečč. Ur nettwali ara ma yella d ineslem neɣ ala. Llan kra d-yennan ṛṛay nniḍen, walakin ṛṛay-agi iṣeḥḥa. Aṭas yeɛni d-ihedṛen fell-as, s lxuṣuṣ asmi yella Muɛad ben Ǧabal di Lyaman, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iweṣṣa-t ad ikkes idrimen n zzakat s widak yesɛan imerkantiyen, ad ten-yefk i yimeɣban. Ur s-yenni ara efk-iten i yimeɣban inselmen. La. Donc, maɛlic. Ɛebdelkrim Burḥla, aslama Si Ḥakim, wa ɛalaykum ssalam wa raḥmatullah, dayman maɛana. Luna, lfeṭra, est-ce que je peux la donner pour les non-musulmans? Atan nǧaweb-d fell-as, nenna-d يجوز. السلام عليكم الشيخ، هل يجوز إعطاء زكاة الفطر للأخ؟ نعم، زكاة الفطر يمكن أن يعطيها الأخ للأخ. يجوز، لأنه ليس واجب أن، يعني، يعمل عليه، وليس أن كذلك واجب عليه أن ينفق عليه في حالة ما إذا كان، يعني، لا يعمل. ماشي واجب. شهيرة. Donc يجوز ad s-tefkeḍ, يجوز. Mon beau-père est décédé depuis 2 ans. الله يرحمه إن شاء الله برحمته. Ad yerḥem Ṛebbi إن شاء الله irkul widak yemmuten. Et demi, à présent, ulac lefriḍa. C'est quoi lḥukm a ccix? Normalement, il faut faire lefriḍa. Imi yemmet yiwen, ayen i yesɛa, ilaq ad t-negzem. Ayen, mačči nefreḥ, iruḥ, abadan. Ilaq ad s-nedɛu ddeɛwa lxir. Iwakken ur ttilin ara uguren plus. Iwakken amdan ma yella yeḥwaǧ cwiya n yidrimen ad ten-yessexdem. Ma yella yeḥwaǧ, yeɛni, lqaɛa, ad tt-yessexdem. C'est ça le but. Ur ttɣimi ara akken. Cḥal yeqqimen akken-nni tura, mbeɛd, yeɛni, ikemmel, ikompliki lḥala. Ad d-kksen warraw, mbeɛd warraw-nsen. La, donc, ddin iqqar-d ilaq ad tgezmeḍ trika. Ma yemmet amdan, ilaq ad tgezmeḍ trika. المفطر نور. المفطر بسبب المرض، مرض مزمن، هل عليه كفارة يومية؟ ماشي كفارة، ليست كفارة هذه، له فدية، يفدي اليوم، يطعم كل يوم مسكينا. هذا هو يعني ما عليه، وليست كفارة. السلام عليكم، préféré. Ad kem-iɛuzz Ṛebbi, ṣaḥḥit, Sara. Sara, partager-aneɣ cwiya, mala. Ma yella préféré, ilaq ad tpartajiḍ cwiya i wid i k-id-itteslen. Tiziri, Kima, السلام عليكم، السلام ورحمة الله وبركاته. Tiziri, slama, partage fi. Ad kem-iɛuzz Ṛebbi, ṣaḥḥit. Sara, الله يبارك فيك. Exactement. Notre religion, دين الخير. Merci pour cette belle image. Allah iɛezzek. Ad kem-iɛuzz Ṛebbi, ṣaḥḥit. Ali, السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Lina, بارك الله فيك الشيخ pour le travail que vous faites. إن شاء الله في ميزان الحسنات. Partagez a lxawa. Ma yella ad ɛawnem s le partage. Nekkni neḥwaǧ que le partage. Que le partage. Iwakken ad tɛum lfayda. Alors Farid, le déodorant pendant la journée au mois de Ramadan, est-ce que c'est normal? C'est normal a Farid. Ad terreḍ le déodorant. Il n'a rien à voir avec Ramadan. Ad terreḍ rriḥa dagi, acu yesɛa wagi? Ad terreḍ daymen rriḥa. Kul ma ffɣeɣ ad terreḍ rriḥa. Kul ma ffɣeɣ ad terreḍ rriḥa. Kul ma waliɣ belli tella cwiya tidi ad terreḍ rriḥa. Il faut le mettre, mačči. Sarah, c'est déjà fait. Ṣaḥḥit, Sarah. J'ai partagé. أجرك على الله. ربي يجازيك إن شاء الله جزاء عظيما إن شاء الله. Partagez a lxawa, a lxawa i d-yettabaɛen, ad ipartager au maximum, ama les groupes, ama les discussions ensemble, ama dans les pages, ama dans les sites, ayen iwala iwaɛa yiwen afus-is yebɣa ad icarek ameddakel-is, neɣ yiwen la famille-ines, neɣ win iḥemmel, neɣ win i iwala, ama axaṭer nekkni nettwali iseqsiyen zemren ad d-asen s taɛrabt, ad d-nerr fell-asen, Ad d-asen s trumit, ad d-nerr fell-asen. Ad d-asen s teqbaylit, s tmaziɣt, ad d-nerr fell-asen, ncallah. Yeɛni, on va essayer d'utiliser les trois langues. Les trois langues. Win, yeɛni, ur yeqtaneɛen ara s les trois langues-agi, maɛlic, d ṛṛay-ines. On respecte. Ma nekkni, wagi d ṛṛay-nneɣ. Xaṭer nekkni, c'est le message. C'est tout, c'est le message. Ad nuɣal ar Yusef. Ṣaḥa Remḍan-inek a ccix, ṣaḥa Remḍan-inek ula d keččini a Yusef. Remḍan meqbul, ncallah, Rebbi yetqebbel. هل يستطيع الزوج أن يعانق ويقبل المرأة، أي مرأة، وهو صائم في النهار؟ يعني من المكروه يوسف، من المكروه، لأن هذا يمكن أن يثير يعني عاطفة وشهوته، ويمكن أن يكون السبب أن ينقض صيامه ويبتعد عن العبادة. الأفضل فلا. أما إذا كان يعني يعرف يعني juste يعني yekcem-d isellem fell-as كذا، wagi ulac walu fell-as. Wagi لا شيء عليه. سمير، أبي صام 10 أيام ثم ذهب إلى الطبيب وقال له لا تصوم، ما الحكمة؟ هل من صدقة أو يعوض رمضان في الأيام الأخرى؟ نعم، يفديه، ما دام أنه مريض يفديه، كل يوم يطعم مسكينا يا سمير، كل يوم يطعم مسكينا، حوالي 100 دينار لكل يوم أو أقل أو أكثر على حسب قدرته وطاقته. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. ليليا، سلام شيخ، أنا عندي صديقة مسيحية، قالوا لي حرام، واش هذا صحيح أم لا؟ واش حرام؟ عندك صديقة وعاملها معاملة حسنة، فقد أمر الله عز وجل أن نعامل الناس بالحسنى وأن نقول كلمة الحسنى. Rebbi sebḥanu yenna-d ilaq ad tesɛuḍ laxlaq, ssuluk envers yakk imdanen, ama llan d inselmen, ama ur llan ara d inselmen. Lilia, xlaṣ, Yasmin, Yasmin, ṣaḥḥit Tiziri Ḥmed, ṣaḥḥit. Aslama ccix, aslama-inem. Pour صلاة الوتر, moi, je ne dors pas avant الفجر. Dima nṣelli. Taqriban kemmini am nekkni kan, parce que ur d-yeqqim ara aṭas n lweqt. Nṣelli nnawafil, u lwitr nṣelliha à 2 heures du matin. Normal, صحيح، صحيح. الفعل صحيح. كما في دفتر التوفية بريد حوالي 40 مليون منذ 8 سنوات، هل تجب إخراج الزكاة عندما يدور عليها الحول، علما أنني لا أعمل وليس لدي مال آخر ولا أعمل؟ نعم، المال الذي يوضع في البنك أو في البريد إذا بلغ النصاب ودار عليه الحول لا بد من إخراج الزكاة. Tura mi d-tenniḍ akkagi, فلا بد أن ترى السنوات الماضية. في هذه السنة مثلا، النصاب في 58 مليون، فلا زكاة فيه في هذه السنة. السنة الماضية حوالي 50، لا زكاة. ما قبل السنة نفس الشيء. أما السنوات التي مضت فلا بد أن نراجع إليها. Aqbayli bu tɣennant. Azul a ccix, azul fell-ak ay Aqbayli, Leqbayel akk merra. Bɣiɣ kan ad k-d-qqareɣ tiɣri, ad k-d-rreɣ tiɣri i win yettuẓamen, ad s-iniɣ kečč i iman-ik, win yeččan i iman-is. N ṣṣeḥ, k-iɛuzz Rebbi, nekkni ur nettḥewwis ara win yeččan, win yuẓamen. Jamais nehder-d ɣef annect-agi, ay Aqbayli. Win yuẓamen, yuẓam i Rebbi sebḥanu, d lɛibada. U win yuẓamen ara, d Rebbi ad t-iḥasben. Farah, j'aime bien quand vous parlez de l'islam. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Sania, bonjour Cheikh, est-ce que يجوز رمضان suite à une injection médicale? Oui, صحيح, une injection normale. Khaled Abdou, azul a Ccix, azul. Sliman, slama Dda Sliman. Ad wen-iɛḍem Rebbi laǧer, win yemmuten akken, ncallah, win la famille-nwen. Ncallah ad iṣebber Rebbi imawlan-is, ad iṣubb Rebbi ṣṣber-is. Ncallah iɣsan-is, iɣsan d ṛṛeḥma di lǧennet, ncallah. Sinu Rita, ما هو حكم الذي يصلي ويقرأ القرآن ولا يصل رحمه؟ هذه كبيرة من الكبائر، لا تصل الرحم. هذا الرسول صلى الله عليه وسلم قال: الذي يقطع، لا يدخل الجنة قاطع رحم. Wagi ad ixeddem lxir, Rebbi ad s-iwet par moins un. Win yettruḥun ar widak i s-yettilin, ur yesteqsay ara fell-asen, ur sen-isawal ara. Ayen lxir ad txedmeḍ, ad t-iwet Rebbi par moins un yawm lqiyama. Ad yuɣal ur yeswi ara. فليحذر الإنسان الذي يقطع رحمه. Warraḥim ad yebdu s lwaldin, dderya, lɛem, lxala, d wigad-agi umi neqqar iẓuran, idammen, wagi ilaq ara ad ten-yeǧǧ yiwen, ad iseqsay fell-asen, ula ma yella un problème, ad iḥewwes amek ur ten-yettaǧǧa ara. من فضلك لم أسمع الجواب للسؤال المتعلق بالمال في دفتر التوفير. قلنا أن المال الذي نضعه في البنك أو في دفتر التوفير في البريد، إذا دار عليه الحول، أي سنة كاملة قمرية، وبلغ النصاب، فيجب أن نزكي. والنصاب في هذه السنة راهو 58 مليون و250 ألف. السنة الماضية حوالي 50، يعني لا تجب فيه الزكاة. هاد السنة والسنة الماضية وحتى ما قبل الماضية. ولكن لابد أن تنظري كم كان هذا المبلغ في السنوات الماضية. Donc, ilaq yiwen ad iẓer ma yessers idrimen, d-ɛawdeɣ s teqbaylit ad tili lfayda tɛum, ma yessers idrimen di lbanka, ma ɛedda fell-as aseggas, u yewweḍ, umi neqqar nekni nniṣab, le seuil, aseggas-agi 58 millions, yajib, ilaq ad isuffeɣ leɛcur. Azul, azul fell-awen. شهيرة، ترغيب لا مثيل له لحب الإسلام. بارك الله فيك يا شيخ، بارك الله فيك شهيرة. Ddeɛwat-nwen s tussda, ncallah, s zzyada. Sadiya, Saɛdiya, partajit a lxawa. I leɛnayat-nwen, ɛawnem-aneɣ s upartaj. Ur yefcel ara yiwen, les lives-agi leḥḥun s les partages. Ma yella nekkini xedmeɣ lmeǧhud, lmeǧhud-nwen kunwi d les partages, c'est tout. Ur ileḥḥu ara, xaṭer ma yella ad iqqim yiwen dagi, nekk ḥebseɣ, ad d-qqimen tlata, rebɛa, ad yeḥbes. وعليكم السلام ورحمة الله. Mon fils, ma vie. سلام الشيخ, mon mari dit que المغرب يدن, il mange. Il attend pas de finir المغرب. Non, il peut manger, il y a pas de problème. Et l'essentiel, après 5 minutes, il faut qu'il fasse la prière. أما tebɣiḍ ad d-tiniḍ belli f l'adhan, maɛlic, il n'est pas obligé d'attendre l'adhan complet. Non. Rebbi yenna-yak mi d-ikcem lweqt. D-ihḍer ara f l'adhan. Yenna-d mi d-ikcem lweqt n lmeɣreb, mi yeɣli yiṭij, ečč. Ečč. Tura terẓa neɣ tečča, wagi, c'est un détail. Normal wagi. Mirage, azul fell-awen, ça m'est arrivé de manger après l'imsak. Parce que je ne savais pas que imsak veut dire il faut arrêter de manger. Non, l'imsak de préférence, il faut arrêter de manger. L'adhan thani, le deuxième l'adhan, qu'il faut s'arrêter de manger. Donc, ṣṣawm-inem ṣaḥiḥ. حسين، صلاة العشاء بعد منتصف الليل هل باطل؟ أبدا، فهي جائزة صحيحة، فهي تأخير. منتصف الليل يعني أخرت الساعة neɣ snat، معليش. أنا عندي فقط 40 مليون فقط، كم يجب إخراج زكاة؟ لا زكاة في 40 مليون هذه السنة، لا زكاة. السلام عليكم، آمين. وعليكم السلام ورحمة الله، ربي يعاونك ula d kunwi، ربي يحفظكم. فريد، merci beaucoup الشيخنا pour les réponses، الله يعزك. ساندي بال، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Aseqsi n Lilia. شيخ، عندي سؤال واحد خير، ما حكم أم تقطيع ابنتها ما تكملش معها منذ أكثر من 7 سنوات؟ هذا حرام. تقطع يعني قطع الرحم، فهو قطع الرحم. إذا كان للأم حرام، إذا كان من البنت حرام. رغم أن البنت طلبت السماح أكثر من مرة، البنت تواصل زيارة الأم، والأم قلبها قاسي وتهدرش على بنتها. لا، نحن لا نرى إلى سلبيات الأم. البنت يجب أن تواصل وتزور أمها، فقد جاء في حديث النبي صلى الله عليه وسلم أن أم جاءت إلى المدينة وكانت كافرة، والبنت كانت في المدينة وهي مؤمنة، فسألت النبي صلى الله عليه وسلم هل تزور أمها وهي راغمة عن الدين الإسلامي، أي لا تؤمن؟ قال: زوري أمك. Ruḥ xdem-as lxir i yemma-k. Xas akken mačči d tineslemt i tella, ruḥ ẓur-itt-id. Donc ma tẓureḍ yiwen mačči d ineslem, ad k-d-irgem, ad k-d-yini kada. Kter n le cas-agi d-thedreḍ fell-as, أكثر من حالتك إن كانت كافرة. وأوجب الإسلام أن نزور الأم. وما بالك بالمرأة الأم المسلمة أو التي تقوم بأعمال يعني بالتربية وكذا. سلبيات-ines, anef-as i Rebbi سبحانه. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كمال أبو عبد الرحمن، السلام عليك. ما رأيك بمن يقول لا يجوز إخراج زكاة الفطر بدليل أن ذكر في الحديث طعمة المساكين ولم يقل نقدا للمساكين، حتى الإمام مالك والشافعي وأحمد يقولون لا يجوز إخراجها نقدا، ألا تظن إخراجها طعمة للفقير هي الأصح؟ هي أخويا عبد الرحمن، هي قضية خلافية، هي أمر خلافي. هل نخرج زكاة الفطر طعاما أو نقدا؟ أمر خلافي، لأن المسألة هل متعلقة بالظرف الزمان أم لا؟ قديما كانت الطعام، لأن الناس يعتمدون على الطعام ولا يعتمدون أصلا على النقود، فكانت الزكاة أيسر وأسهل أن نقدم الطعام. الآن أصبح الأمر أصعب، ولذلك بناء على المصلحة المرسلة التي أجازها الإمام مالك، لأن الإمام مالك في زمانه، وزمانه ليس زماننا. لو كان في زماننا ربما أفتى بالمصلحة المرسلة الذي يفتي هو بها في كثير من القضايا. ولذلك الآن أفتوا العلماء بالمصلحة المرسلة وبالعرف أن تخرج الزكاة الفطر بالمال نقدا. والفقير هل في الحقيقة يريد أن نقدم له مالا أم طعام؟ مالا، أكيد. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول: أغنوهم هذا اليوم، أي بما يريد الفقير. هذا على كل حال رأي وأنا مقتنع به. ربي يحفظك الشيخ، أنتم كذلك. Sinurita, sɛiɣ gma mudatayin, mutadayyin. Mutadayyin-agi, wallah, ma ḥemmleɣ akken d-iniɣ mutadayyin. Rebbi yeẓran mutadayyin. Zeɛma yettẓalla. Ttẓalla, zeɛma yif yeɛni widak nniḍen. Ala Rebbi yeẓran win yifen wayeḍ. Mutadayyin. Ad truḥu yara ar yessetma-nneɣ gma, ur yettemlaɛi ara daɣen yid-sent. Wagi nenna-d mačči mutadayyin. Ay, ana répondre kan akkagi. Amek yiwen mutadayyin لا يزور الرحم؟ وهذا مذكور في القرآن، في الحديث، في السنة، آيات، أحاديث ɣef الرحم. Wagi mačči mutadayyin. Lmutadayyin win yettuggaden Rebbi subḥanahu, d wa lmutadayyin. Mutadayyin win yesɛan lxuf ɣer Rebbi subḥanahu. Donc yiwen yeẓran belli k Rebbi as-yini keččini, c'est grave, ur tẓuruḍ ara win i k-yettilin. Wagi ma yella yugad ara, ikemmel akken mutadayyin wagi. هذا ليس تدين، هذا تدين مغشوش كما يقول الشيخ الغزالي، تدين مغشوش. Ḥusin Ḥemmad, وشكرا جزيلا وشكرا. Farid, ça coupe des fois, Ccix, balak ar ɣur-k kan. Alors, parle-nous un peu السيرة النبوية. السيرة النبوية, on fait chaque soir في la radio Tizi Ouzou, السيرة النبوية, chaque soir, ɣef 7:24, ad tesleḍ السيرة النبوية, ma tebɣiḍ ad tesleḍ, ama yeɛni tebɣiḍ yeɛni الأمور nniḍen, ḥaǧa nniḍen wagi. Tamaziɣt n idurar. Comment chercher après ɛemti-s et ɛemmi-s quand on vous fait du mal? Non, il faut les chercher, Sonia, même si ils nous font du mal. هل يجوز، العربي، هل يجوز رمضان بلا صلاة؟ Ramaḍan weḥd-s. Ramaḍan d lɛibada i d-ifka Rebbi subḥanahu, ad neqqim ur ntett ara, ur nteswa ara. Ur nxeddem ara lmuɛacara gar zzewǧ u zzewǧa, gar urgaz d tmeṭṭut. Wagi d lɛibada weḥd-s. Weḥd-s. Taẓallit d lɛibada i yesɛan lḥaraka, Lqur'an, rrukuɛ, ssuǧud, mačči kif kif. Yezmer yiwen yexdem lɛibada-agi, ur yexdem ara tagi. Ma t-ixdem i sin, Rebbi as-yernu lajer. Xaṭer iḍuɛ Rebbi subḥanahu. Pour l'épilation des sourcils, est-ce que c'est haram? Non. On peut enlever des, yeɛni ayen i nwala i ljan. Ma nekkes complètement, ad nesɛawad? Non. Winna تغيير لخلق الله. Ama nekkes ayen yeɛni llan ad nṣeggem akka, wagi maɛlic. Liya mačči muzewǧa. Ḥusin, هل يمكن صلاة العيد في المنزل؟ Nenna-d belli aṭas n lɛulama ǧewzen صلاة العيد في البيت. Mon fils, j'ai adopté un enfant, j'ai fait tout pour lui. J'ai peur de ذنوب. Pourquoi? Non. Txedmeḍ lxir, inchallah, vous allez avoir de حسنات, beaucoup الحسنات, inchallah. Win ara d-irebbin agujil, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-yak: أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة. وأشار إلى السبابة والوسطى وفرق بينهما. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-k: nekkini akked win ad d-irebbin agujil, akka ad nemlil di lǧennet. Nekkini yid-s, iqerreb ar ɣur-i. Lḥasana, inchallah. Ḥeddar Smaɛil, slam a Si Ḥeddar. Wa Ccix, est-ce que vous avez une idée sur le seuil de zakat leɛcur en euros? En général, c'est 3000 euros. En général. Smaɛil, ma yella Ḥakim ad ikonfirmi. Si Ḥakim, ass-agi mazal ur t-nwala ara di live, ma yekcem-d ɣur-neɣ neɣ wayeḍ si Fransa, mais normalement c'est 3000 euros environ, qui vivent à l'étranger. Ad nuɣal ɣur-s, ncallah, Smaɛil. La Noble, الدعاء عند الأذان قبل الأكل، هل يجوز القول على نعمتك أفطرنا؟ نعم، طبعا هذا دعاء. فهناك من قال أنه يكفي القول لك صمنا، لا، ذهب الظمأ وابتلت العروق، بدون على نعمتك أفطرنا، لا، وبك آمنا. هذه أدعية. لابد أن نفهم قاعدة في الدين. هل هذا الدعاء فيه كفر، شرك؟ لا، دعاء مقبول. اللهم أطعمنا على رزقك، على نعمتك أكلنا. هذا دعاء. ولو ندعي أن هذا الدعاء قاله الرسول بهذه الطريقة، ربما فيه كذب على الرسول، وهذا لا نقوله. أما ما ثبت عن الرسول، ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله، اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت، وهناك من أضاف وبك آمنت. Adɛiya yakk lǧaiza, adɛut kan. Leqbayel sɛan ddeɛwat lhat. Ddeɛwat Rebbi, adɛu Rebbi. Rebbi yenna-k dɛuni, dɛu-yi-d. Ad tedɛuḍ Rebbi subḥanahu s wacu tessneḍ, s wacu i tḥefḍeḍ, s wacu. Malek, azul a ccix, ما معنى وقاتلهم إلى آخر الآية؟ يقصد المرتدين والكفار. Ayagi, a si Malek, a si Meɛṭub, ilaq ad nawi akk tasurt n Tawba. Tasurt n Tawba tṣubb-d axaṭer tesɛa lmunasaba, tesɛa les circonstances. Ur tettruḥuḍ ara ad tgezmeḍ kra n layat, ad t-id-tawiḍ. واقتلوهم حيث ثقفتموهم. Ẓriɣ l'aya, yeɛni ur ɣriɣ ara. I l'université nexdem-itt une année, ṣṣura-yagi. Aya, aya, negzem-itt aya, aya. Donc, tura, ma yella nebɣa ad nawi, ilaq ad nawi le contexte. Tasurt-agi anda llant layat-agi, وقاتلوهم, asmi xedɛen lkuffar inselmen. Xedmen un pacte akked-sen, usan-d nɣan. D acu i k-inneɣ? Tdafɛeḍ ɣef iman-ik. Rebbi ad k-yini, yusa-d ad k-inneɣ, nɣ-it. Yusa-d, ihajem-d fell-i. Ilaq ad teẓreḍ yiwet lḥaǧa, belli Nnbi صلى الله عليه وسلم yella ɛmer i iruḥ ad inneɣ. Jamais. Efk-iyi-d yiwet n lɣazwa. Abadan. Yurkulli ḍrat, كل الغزوات كانت في المدينة المنورة. إذن الناس أتوا إليه. وحتى فتح مكة، الذي ذهب الرسول إلى مكة ليحج البيت، بيت الله الحرام، وقال لهم: لا نريد أن تسيل قطرة دم، وقال لهم: لا تأخذوا السلاح معكم. Voilà. Ama win yebɣan ad d-yawi ayen ur yellan ara, wagi ḥaǧa nniḍen. Aseqsi-nni yeḥwaǧ aṭas, ɛla kulli ḥal, mais maɛlic, nǧaweb-d un minimum. A ccix, acu la dernière leçon n sciences islamiques niveau bac? Mazal ur d-nnan ara. Mamic At Yanni, Mamic At Yanni, At Yanni ɛzizen. Wa ccix, ad k-ibarek Rebbi, ad ibarek Rebbi uxellaq, ad k-iɛuzz Rebbi. ما معنى الحروف التي تبدأ بها هذه السور مثل حاميم أو ما يسمى بالحواميم؟ Ad nuɣal ɣur-k ad nsali, nwali ma yella mačči aṭas, ad nwali widak, yeɛni, kadalika yesɛan aṭas, axaṭer iseqsiyen i yellan, wissen ma ad nelḥeq ɣur-sen, ad nwali wigi, ad nuɣal ar lmufettec-nneɣ lmeɛzuz, ad nuɣal ar ɣur-s, voilà. Lḥuruf-agi, a Si Maǧid, aṭas awal i yellan fell-asen ar imusnawen. Yella meqqar alif lam mim, yella kaf ha ya ɛin ṣad, yella qaf, yella ṣad, yella ḥa mim ɛin sin qaf, yella alif lam mim ra, yella alif lam mim, yella, yeɛni ṣad. Llan yessexdem Rebbi sebḥanu s tutlayt taɛrabt 28 ḥerfan, ixtar-d 14, la moitié. Yexdem-d si 14-agi, 14 nasaq. Nasaq mu neqqar ḥamim, wagi nasaq. Alif lam mim, nasaq. Alif lam ra, nasaq. Yewwi-d mu neqqar 14 n nasaq. 14, u yessexdem 14 n lḥuruf. Kra imusnawen nnan-d belli yebɣa Rebbi ad d-yini i Nnbi atan Lqur'an-agi yettwaxdem s lḥuruf-agi. S lḥuruf-agi, tessnem, awim-d yiwen am tektabt, am tezmamt-agi, axaṭer lḥuruf atna sehlen. D l'alif, d rra, d lmim, d lkaf. Kra n imusnawen nniḍen qqaren-d belli lḥuruf-agi yezmer ad yili d ismawen n Nnbi. Kra seg-sen, mačči yakk. Ama d-tiniḍ Yasin, Yasin, والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين. Ka'annama Rebbi a s-issawal i Nnbi, a s-iqqar, atan ṣubbeɣ-d ar ɣur-k, ṣubbeɣ-d fell-ak awal-iw, Lqur'an Lkarim. Ad truḥ txedmeḍ Ṭaha. Ṭaha kini d isem n Nnbi. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. A s-issawal, a s-iqqar, Ṛebbi atan ur d-ṣubbeɣ ara fell-ak, yeɛni mu neqqar awal-iw i wakken ad tiliḍ d ccaqi. Llan kra k-yeqqaren belli lḥuruf-agi ttwacudden gar-asen, yella mu neqqar, yeɛni, lmuɛǧiza lḥisabiyya. Ma truḥeḍ ad truḥeḍ ɣer surat Qaf, matalan ad tafeḍ Qaf, mbeɛd ad d-yini Ṛebbi والقرآن. Donc, Qaf-agi, aṭas i d-yennan, c'est la moitié n Lqur'an. والقرآن, c'est la moitié-ines. C'est ma d-tjemɛeḍ kullec, ad d-tafeḍ 114 ṣura. Wa tafeḍ Qaf-agi, il représente di ṣṣura-nni la moitié, 57, 57 iberdan i t-id-yedker Ṛebbi. C'est la moitié exactement n 114 ṣura. Lmuhim, ilaq ad nuɣal ar ɣur-s, juste, amek i qqaren kan flash kan akkagi, xaṭer aɣ-yawi kulli lweqt-nneɣ, a Si Maǧid. K-iɛuzz Ṛebbi ɣef useqsi. Salam alaikum a Ccix, à partir de quel niveau de salaire qu'on peut considérer une famille comme pauvre? À partir où que le mois ne suffit pas. Ad teqqim yiwwas yumayen, balak ur tečči ara, neɣ ad tsellef. Wagi faqir, wagi. لا يكفيه. Yeɛni, wagi, donc, yezmer ad yili 2 millions et demi, yezmer ad yili 3 millions, 4 millions. Ɛla ḥsab, balak kra, balak kada. Ɛla ḥsab lḥala-ines lijtimaɛiyya. Partagit a lxawa. Yusef, هل يجوز صوم رمضان بلا صلاة؟ Nenna-d يجوز. يجوز الصوم بلا صلاة، يجوز. Heureusement, je suis un athée. Maɛlic, tu es libre. Mais ayen ad d-tasleḍ dagi ar ɣur-neɣ. On n'est pas obligé, on est déjà suivi. Maɛlic. Tu es libre. Ṛebbi d-yennan: لا إكراه في الدين. Youssef Smaïl, j'ai une torsion du genou. Alors, j'ai une douleur atroce. Ṛebbi yecfik. A Si Youssef, et je me soulage avec un massage de genou avec du synthol. يجوز. لا يبطل رمضان. Azul fell-ak a ccix-nneɣ, azul fell-am. Azul fell-awen irkelli. Partage a lxawa maximum. Rnum le partage, ttɛawanem-aneɣ sur le partage. والله أنت أستاذنا وقدوة لنا. سلامي من إسبانيا، وأنا من المتتبعات لك دائما. Kem-iɛuzz Ṛebbi, ṣaḥa fṭurkum, Ṛebbi yetqebbel minkum. Vous êtes notre fierté pour les imams kabyles. Bravo, Mohamed Oulhoussine. Kem-iɛuzz Ṛebbi. Merci, merci, السلام عليكم. شكرا أستاذ. هل الخوف من الله من كل وقت والتفكير بالموت والآخرة ويوم القيامة من الإيمان؟ الأفضل أن لا نفكر دائما في الموت. نعم، هذا جانب، كأنه كالطائر الذي له جناحين. Am ufrux, yesɛa sin ifrawen, iferriwen, جناحين, yiwen d lxawf, yiwen d rraǧa, yiwen lḥaǧa ttxemmim belli Ṛebbi ɣafur raḥim kada. Ṛebbi tani balak, i wakken ad yili toujours équilibré amdan. C'est comme ça qu'il faut être. Farid Matmar, slama Farid, la famille. السلام عليكم الشيخ. وعليكم السلام ورحمة الله. Le minimum, ṣaḥit, ǧawbeḍ-aneɣ-d ɣef zzakat. Le minimum, 3652 euros. Ṣaḥit. Idan win i ɣ-d-iseqsan atan yewwi-awen-d leǧwab, la famille-agi-nneɣ, Farid, yenna-yak c'est 3652 euros. Donc, il dépasse à 3000 d-nniɣ nekkini, xaṭer un certain temps, c'est 3000. Ccix-nneɣ, sɛiɣ taǧaret-iw tebɣa ad tessufeɣ zakat lfiṭr i yelli-s. Txuṣṣ ciṭuḥ. نعم، يجوز. يا شيخ, vous m'avez parlé un peu sur ليلة القدر. Nehḍer-d ليلة القدر. Nehḍer-d la dernière fois fell-as. Balak ad nuɣal ɣur-s à la fin, inchallah. Est-ce qu'on peut donner zakat pour ma sœur? Oui, on peut. Samir, tanemmirt, tanemmirt-ik a ccix. Je vis, Saɛdiya. Je vis aux États-Unis, puis je donne la zakat al-fitr pour les personnes qui ont besoin, même s'ils ne sont pas musulmans. يجوز. On peut la donner aux non-musulmans. Nenna-d يجوز. Lmesjid يجوز. Louisa, salam, salam, l'or que j'achète pour ma fille, هل أزكي؟ Non. Wagi, l'or-agi, non. C'est pour le mettre, non. S'il vous plaît, je n'ai pas compris votre question. Enfin, voilà. Sarah, ṣaḥit a ccix, il y a des gens ttfelsifen kan sans savoir. Est-ce si on donne une mauvaise image de l'islam, سبحان الله. Dommage, ya ccix. Oui, akka. C'est, nekkni, c'est pour ça neqqar daymen, l'insan ad iwali l'aɛmal n lɛebd. Dommage, a ccix, que l'islam n'est pas connu dans le monde, dans votre bouche. Et si notre religion sera vue, et ad nas ar dinna, ihmala, ad newt ddura ṣar ar dinna. Alors, Ɛmer Boudaoud, ṣaḥa fṭurek, ṣaḥa fṭurkum jamiɛan. Tanemmirt, tanemmirt a Smaɛil, s'il vous plaît, a ccix. Alors, acu d-yenna wagi? Acḥal yaǧuz ṣṣiyam n Ṣabrin? 3, 6 yyam, win i izemren ad yuẓam 6 yyam, afḍal, 6 yyam. Tanemmirt-ik, Mustafa. السلام عليكم، عليكم السلام ورحمة الله. الشيخ، هل صحيح أن الصلاة بدون الحجاب؟ معنى لها، علما أن لا لبس ملابس عارية؟ نعم، صلاة بدون حجاب، يعني تصلي وهي ما تلبس حجاب، صلاة صحيحة، لأن الصلاة فيها شروط. Ccuruṭ-ines أن تكون مستورة عندما تصلي. أما خروجها من البيت، tagi مسألة nniḍen، مسألة أخرى، مسألة أخرى. Ama taẓallit tesɛa ccuruṭ-ines. Dagi ur sexlaḍ ara الأمور. Ǧemɛa Sariǧ, Muḥend Waɛli, salam, une personne qui veut faire tasbih après la prière, est-il obligé d'être propre? Non, pas obligé tesbih. Idan, salam a Ccix, zakat Karima Stambouli, kem-iɛuzz Rebbi Samira, Karima, 3700 environ. Donc c'est la même chose. Yenna-k 3600, donc minni 3700. Tenniḍ-as parce que 200, 150. هل الجنابة تبطل الصيام؟ لا، الجنابة لا تبطل. المهم أن يكون الإنسان كان في جنابة في الليل ثم أصبح وهو جنبا، wagi junub, wagi لا يبطل. زكاة الفطر في فرنسا؟ نعم، tina زكاة الفطر، 7 euros. Nehḍer-d fell-as. وعليكم السلام ورحمة الله. Si Omar. Yasmine, pour قيام الليل, est-ce qu'il faut partager الخاوة, partager au maximum. Pour قيام, est-ce qu'il faut dormir après? Non, non. قيام, tu peux directement faire قيام. ماشي obligé. Comme moi, je dors, non, normal, يجوز. Vous êtes une fierté, kem-iɛuzz Rebbi. Kem-iɛuzz Rebbi ula d kemmini. Kem-iɛuzz Rebbi irkelli. Win ad d-yessawaḍen sslam, ula nekkni ad s-nessawaḍ sslam aḥmayan, u ncallah ṣṣawm-nsen meqbul. Ncallah ula d kunwi, nekkni s yis-wen, ncallah. Le partage-nwen yettɛawan-aneɣ aṭas. Widak yeɛni i ixeddmen ttechir-agi i lḥaǧa yelhan, i wakken medden ad stafden, i wakken wagi mačči d idrimen, ce n'est pas n ddunit, ni bac ad tesɛuḍ axxam, ni bac af idrimen, ni abadan. Wagi axaṭer ulac acu yekreh Rebbi, ma yexdem yiwen ddin, ad yessexdem ddin i wakken ad yesɛu idrimen, ad yessexdem ddin i wakken ad yaweḍ ar timsalin n ddunit. Abadan. Nekkni ccuyux-nneɣ, la'imma-nneɣ, zik xeddmen, ttaṭṭafen lǧameɛ i wudem n Rebbi sebḥanu. في سبيل الله ad tafeḍ imam. لا يحتاج لا مال ولا كذا ولا. Tafeḍ taddart i s-d-ittawin, taddart yeɛni i yetbeddan fell-as, xaṭer il est à la hauteur. Il est à la hauteur, c'est un, amek i qqaren akka, représentant n taddart. Akkagi, wigagi d la'imma i neḥwaǧ ad d-uɣalen, ad sɛun tamusni. Tura tamusni, zemren ad sɛun tamusni kter n zik, mais l'habitude ilaq ad tili akkagi, ilaq ad yili d ccix n taddart. Ccix, yeɛni, ttalas fell-as yakk taddart, yakk medden ttalasen deg-s. Ur sexdam ara, yeɛni, ddin i lumuṛ n ddunit. Lḥemdullah, nesɛa-k a ccix, ad k-iɛuzz Rebbi Naṣira. Iɛuzz Rebbi, salam. Salam عليكم يا شيخ. ما حكم الذي يصلي، يصل سجود التلاوة ولا يسجد؟ إيه، يسجد سجود التلاوة. الذي إذا وصلنا إلى سجدة التلاوة نسجد. بارك الله فيكم. إن لم يسجد، يعني، هذا سنة، سنة. وعليكم السلام ورحمة الله. Miran. السلام عليكم يا شيخ. Est-ce qu'on doit mettre un voile quand on lit le Coran? Non. C'est pas une obligation de mettre un voile lorsqu'on lit le Coran. Le Coran, ccerṭ-ines huwa ṭṭahara, qu'on soit propre, qu'on soit propre, qu'on lit avec niyya, propre à l'intérieur, à l'extérieur. Nawi nniya, nawi lajer. Wagi i ṣṣeḥ. شكرا جزيلا يا شيخ، بارك الله فيك كذلك. Nina, ncallah ad txedmeḍ l'émission-agi kul ass. Ncallah a Lina, nekkni yeɛni ur nebɣi ara, nebɣa. Lameɛna, il faut se préparer psychologiquement, ilaq ad d-taseḍ, theggaḍ iman-ik, ilaq ad tesɛuḍ nniya, ilaq akka, ncallah. Wagi d Rebbi i yettɛawanen. Farid, merci beaucoup a ccix. Merci à vous aussi. Wiza, la lecture du Coran de Fajr jusqu'à Shourouk vaut Umrah. Apparemment, oui, akka i d-yusa lḥadit. Dois-je être propre comme pendant le tawaf? قراءة القرآن الكريم, on a dit comme quoi, il y a des savants qui disent comme quoi même la femme, elle est dans la période des règles, elle peut lire le Coran. Mais d'autres disent non, le Coran, il faut qu'on soit propre. Nekkni newwi ṛṛay i d-iqqaren belli elle peut lire le Coran. Ama ttesbiḥ, listiɣfar, kagi, wagi, maɛlic. لا يحتاج إلى الطهارة، لا الوضوء ولا. Wagi, maɛlic. Mon fils, ma vie, ma sœur, elle a laissé sa prière, après, elle a repris. Très bien. Elle a repris peut-être pendant le mois de Ramadan, c'est très très bien. Donc, yiwen ma yella yeǧǧa taẓallit, ad yuɣal ar ɣur-s. Lɛebd akkagi arma yemmut. Ad tafeḍ yiwwas ad yili d ṭṭa'iɛ, yiwwas d lmeɛṣiya, yiwwas d lxaṭa, ad yettuɣal. Wa Rasul yenna-yak, Ini-ak, yeɛni, سددوا وقاربوا. Tilim, yeɛni, qerbem ar ṣṣiraṭ lmustaqim. F annect-agi ndeɛɛu nekkni surat Lfatiḥa yal ass. Acḥal iberdan? Qrib 20 iberdan akter i d-neqqar اهدنا الصراط المستقيم. Mačči lmeɛna-ines mačči di ṣṣiraṭ i nella, as-neqqar a Rebbi ǧǧan-aɣ di ṣṣiraṭ lmustaqim. اهدنا, ay axaṭer yiwwas nezmer ad necceḍ, rran-aɣ-d. Ma nruḥ ar dagi, rran-aɣ-d. Alamma newweḍ ar uẓekka. Ad neqqim deg ubrid n ṣṣiraṭ lmustaqim. D wa i d lmeɛna-ines. هذا هو المعنى، أن نبقى في هذا الصراط ولو زاغت وزلت وزل القدم رجعنا إليك. ولذلك دائما نعود إليك ونتوب إليك. وهذا ما علم الرسول الصحابة: توبوا إلى ربكم. Xas tuɣalem-d, ad tɣelḍem, maɛlic, mi uɣal-d. Karim, aseqsi-ines, yenna-yak: peut-on faire دعاء en kabyle? Bien sûr. في السجود, oui. Maɛlic. Je suis nul, maɛlic. Masin, a Rebbi, fkan-aɣ-d. Kif kif. Am taɛrabt. Aucune différence. Aucune différence. Asin, a Rebbi, fkan-aɣ-d lǧennet. اللهم ارزقنا الجنة. Anda la lferq? Wala ferq. A Rebbi, fkan-aɣ-d dderya. اللهم ارزقنا ذرية. 100% kif kif. Tanemmirt-ik a ccix, tanemmirt-inek a Farid, ula d keččini. Linda, Célia. Partagit a lxawa, partagit, rnut les partages, yiwen ad isel cwiya, ad ipartaji aṭas. Ad isel cwiya, ad ipartaji, mazal nesɛa waḥed ssaɛa. Sara, tuɣal-d l'ex-élève-nneɣ. Le plus important, c'est toujours revenir sur le bon chemin. Exact, Sara. Et ad nezwir s القلوب. نعم. القلب هو الأساس. القلب هو الأساس. Rebbi yenna-d: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Asma ulac acu yenfɛen, la idrimen, wala dderya, wala cci n ddunit, ala win i d-iwwin ul izeddig. Ur d-yenni Rebbi s wacu, iwakken ad d-yini izeddig s kulci. Yenna-yak: يأتي بقلب سليم. Ur yehlik ara. Ulac leḥsed, ulac lɣel, ulac nnḥas, ulac lbeɣḍ, ulac ad tebɣuḍ yiwen ad immet, ad tebɣuḍ kada. Yewwi-d ul ur yehlik ara. Izeddig. Ulac ccirk, ulac lkufr, ulac nnifaq, ulac l'hypocrisie. Ulac. Izeddig. Yasin, je vis aux USA. Rebbi, inchallah, itebbet-ik. Est-ce que je peux donner zakat al-fitr en Algérie? Oui, vous pouvez donner zakat al-fitr en Algérie avec la même somme qui là-bas, qui est de 12 dollars environ ou 10 dollars américains. Alors, زوجتي تصلي والقط يداعبها. صلاة، لا، لا، صلاة صحيحة. صلاة صحيحة. Alors, هل النوم كل نهار يبطل الصيام؟ لا يبطل الصوم. Azul a ccix, ma femme, c'est une Française. Elle fait pas le ramadan. Est-ce que moi, يجوز ramadan? Oui. Elle fait pas ramadan, elle n'est pas obligée. Si elle est chrétienne, elle n'est pas obligée. Si elle n'a pas encore l'habitude, parce que même si elle est chrétienne, pour faire le mois de carême, c'est très, très difficile pour quelqu'un qui n'a pas l'habitude. C'est pour ça, nekkni, Rebbi yenna-d, walfem arrac-nwen, dderya-nwen, iwakken ad sɛun l'habitude. Ṣṣawm-inek ṣaḥiḥ, y a pas de problème. K-iḥfeḍ Rebbi, k-iḥrez Rebbi, ken-iḥrez Rebbi irkelli. Ma idum ɣir ṣṣeḥ, k-iɛuzz Rebbi, swaswa. Leɛnaya-k a ccix, rbiɣ-d, ça fait 40 jours. Smira ad uẓummeɣ akka s tuḍa, tanemmirt-ik a ccix. Zemreɣ ad uẓummeɣ ma akka s tuḍa? Eh, maɛlic. نعم، المرأة التي وضعت الحمل بعد 40 يوما، 40 يوم، kfan idammen n nnefsa, zeɛma ad tuɣaleḍ ad tuẓumeḍ, ad tẓalleḍ, normal. Maɛlic. Yeqqim-d kan ɣef ad tessuṭḍeḍ, balak ad iruḥ yefki neɣ acu, il faut faire attention, ilaq ad twaliḍ ṭṭbib deg wannect-agi. Tanemmirt-ik a ccix, tanemmirt-nwen. بارك الله فيك يا شيخنا وفيكم بركة. Jimmy, vos paroles sont un rayon de soleil dans un ciel nuageux. Merci à vous, merci Jimmy, merci à vous tous. Nasira, s'il vous plaît, aidez vos frères et sœurs en payant leurs dettes et les magasins du quartier, épicerie, boulangerie. Oui, exactement. Ça, c'est très bien, c'est une bonne idée, bien sûr. Aṭas i ixedmen akkagi, ruḥen xellṣen les crédits n wigad ur zmiren ara. Wagi d ṣṣadaqa tameqqrant, tesferḥeḍ imdanen. Partagit a lxawa. Sabrina, Ccix, aseggas-agi ulac lemɣafra. Lemɣafra aseggas-agi s tilifun. Tilifun aseggas-agi, s tilifun, ad as-tiniḍ: "Aslama, amek tettiliḍ, ça va, ṣaḥa, lɛid-ik, lɛid tamerbuḥt, ncallah ad iqbel Rebbi, sinna, sisu, ncallah, ncallah, akkagi, ncallah." C'est tout, s tilifun, yella tilifun aseggas-agi. Mon fils, il a 9 ans, il a fait tout son ramadan. Et bravo, 9 ans, tout le ramadan, c'est très très bien. Yezmer-as, yeṭṭef, yeɛni yefka-yas-d Rebbi ṣṣeḥḥa, tazmert, lḥemdullah, ad tawim lajer ameqqran. Lwaldin ay awin lajer. Lajer ukli ad t-tawin lwaldin, ma yella aqcic mecṭuḥ, xaṭer mačči d lwajib fell-as. Ɣef annect-agi, nekkni daymen ad nṛebbi dderya-nneɣ ɣef laxlaq, ɣef ssuluk, ɣef wul, ɣef lḥaǧa yelhan, ɣef lɛibadat, ɣef tẓallit, ɣef Remḍan, ɣef ṭṭaɛa, ɣef tidet, ur s-yeddib ara. Wagi sɛiɣ lajer aṭas. Win iṛebbin dderya-ines ɣef annect-agi. Ṣaḥit, ya Maziɣ-nneɣ, merci beaucoup a Ccix, merci à vous aussi. Bedro, bonjour de Canada. S'il vous plaît, j'ai une question. Sellem akk ɣef ṣṣḥab Canada u partager aṭas i yellan atmaten-nneɣ Leqbayel. C'est une grande communauté dinna, une grande communauté d'Algériens au Canada, surtout de Montréal et le Québec. Partager aṭas live i wakken ad yaweḍ ar ɣur-sen, wid i k-yessnen, partager-asen. J'ai une question, mon mari est malade, Rebbi yecfih, une insuffisance rénale. Rebbi inchallah iṣebru, u Rebbi yecfih inchallah. Il fait le ramadan, comment il fait le ramadan? Comment il faut faire? S'il fait le ramadan, donc c'est bien. S'il ne le fait pas, je crois qu'il ne le fait pas, ad yefk lfidya. U lfidya, amek i d-nenna dagi nekkni di Lezzayer, lfidya-agi d yiwen n wučči, ayen ay yečč. Nekkni 6000, 7000, 10000, yezmer ad yečč cwiya n uɣrum, cwiya kada, ad nexdem un repas moyen. Yezmer ad yečč di 15000, 20000. Dinna twaliḍ un repas combien? Quelqu'un moyen, voilà. Chaque jour un repas. Wagi ma yella ur yuẓam ara. Ma yuẓam, normal. Tiɣimit yid-wen am ṛṛeḥma. Bɣiɣ ad d-iniɣ ruḥeɣ, ṣaḥbat yanni. Ma yella faḍi ɣur-i cwiya n ccɣel. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Ruḥ ad kem-iɛin Rebbi, ncallah, di ccɣel-im. بارك الله فيك يا شيخنا، وعيد مبارك سمير. U kunwi كذلك عيد مبارك إن شاء الله وفيكم بركة. Yenna-yak j'ai rêvé, Ɛmer Boudawed, Amer. Neɛmer Boudawed, j'ai rêvé le prophète, رسول الله صلى الله عليه وسلم, yelha, win ay argun akka, yakk timsal yelha. Lameɛna aṭas i d-iqqaren belli bac ad targuḍ, yeɛni, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ilaq ad tiliḍ teẓriḍ amek iga. Xaṭer amek teẓriḍ d Ṛṛasul? Ilaq ad tiliḍ teẓriḍ, yeɛni, udem-is amek iga, amek kada, iwakken Ṛebbi ad k-d-yefk, yeɛni, walakin yezmer amdan ad iwali akka cwiya d tafat, kada, Ṛebbi wagi yezmer. A ccix Silya, ad k-id-seqsiɣ, sɛiɣ aqcic 2 mois, ad t-iḥfeḍ Ṛebbi, ad t-iḥrez Ṛebbi, ncallah, ma yeggan yettru di tnafa, bɣiɣ ad ẓreɣ ayɣer. Wagi akkagi akk arrac, ur ttqelliq ara. Amecṭuḥ, aql-aɣ nekkni neẓra, nekkni, amek yettidir aqcic. Ma yili yesɛa kemmini, lmuhim, qqar-as cwiya n wawal Ṛebbi, s lxuṣuṣ lḥemdu, qqar-as lḥemdu, ayat lkursi, s leɛqel kan, bien sûr, s ttawil kan, yelha ad isel awal Ṛebbi sebḥanu, yelha ad isel ismawen n Sidi Ṛebbi sebḥanu, am Allahu akbar, la ilaha illallah, ṣṣifat-agi n Ṛebbi sebḥanu lhat. Ad t-isel uqcic agrud amecṭuḥ. Farid, nekkini a ccix, naja, j'ai commencé le carême à l'âge de 9 ans. Oui, akka Leqbayel irkelli si zik i beddun, si Farid, bac ad iwalef amdan, neɣ ad twalef teqcict mecṭuḥt, ad walfen lɛibadat-agi. Partagez lxawa au maximum. Ibeddun s ma yili mecṭuḥ, iwakken ad d-yas yeshel ma yimɣur. Akkagi, yeɛni, ixeddmen si zik. Si zik ttrebbin, yeɛni, dderya, af yakk Izzayriyen, ɛla kulli ḥal, mačči Leqbayel, partout. Ǧamila, كيف التغلب على الوسواس؟ شكرا. Lweswas min cciṭan, tamezwarut. Ilaq ad nẓer, لا نعطي له أهمية. الوسواس يزول إذا لم نعطي له الأهمية. إذا لم نولي له الأهمية سيزول. لأن الوسواس من الشيطان، والشيطان قوته في الوسوسة. Rebbi subḥanahu yenna-d: إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Rebbi yefka-ak leɛqel ay amdan. Keččini tzemreḍ ad tḥekmeḍ di kulci. D keččini i izemren, yeɛni tesɛiḍ lqewwa. Tesɛiḍ, yeɛni, ilaq ad testeslemeḍ i lweswas. Wa ad iruḥ, rnu ɛawen iman-im s wawal n Rebbi, s الاستعاذة بالله من الشيطان، وقراءة بعض الآيات، am آية الكرسي، إلى غير ذلك. Linda. A ccix, dɛu-yi leɛnaya-k, des fois zɛaɣ ɣef arraw-iw, kkateɣ-ten. Non, akka, ṣṣeḥ, walakin ilaq ad d-tuɣaleḍ daymen s التي هي أحسن akked dderya, alamma Rebbi, ncallah, ad kem-iweffeq, ncallah. Rebbi, ncallah, ad m-yefk afud, ad m-yefk ṣṣber, i wakken ad sen-tizmireḍ, ncallah, ad ten-tṛebbiḍ ttṛebeyya lḥasana, ttṛebga, yeɛni, igerrzen, iqeɛden, ttṛebga n lejdud, ttṛebga ɣef ṣṣifat yelhan, ɣef uqader, ɣef tidet, ɣef lxir, ncallah. Sandibal, salam a ccix, amek ad neẓẓal nnafilat, s'il vous plaît? Nnafila, nenna-d, kul snat rkaɛat ad tẓalleḍ, ad teɣreḍ ṣṣura, lfatiḥa, ad d-ternuḍ, ad d-teɣreḍ deg-s tasuret, mbeɛd ad trekɛeḍ, ad d-tuɣaleḍ, ad truḥeḍ, tseǧdeḍ, ad d-tuɣaleḍ, ad d-taliḍ, ad d-tawiḍ rkaɛat tis snat, ad d-teɣreḍ lḥemdu, ad d-ternuḍ, ad d-teɣreḍ tasuret, ad trekɛeḍ, ad d-tuɣaleḍ, ad tseǧdeḍ, ad teqqimeḍ, ad d-tawiḍ tacahud, ad tselmeḍ. Hatah umi neqqar nnafila. Akkagi, kul merra, ma d-ternuḍ snat rkaɛat, snat nniḍen, snat nniḍen, kul ma kfut ad tselmeḍ. Sa niya. Ma grand-mère ne peut pas faire le ramadan. Combien elle doit payer? Les coûts de 100 dinars. Un manger par jour. Ɛla ḥsab ṭṭaqa-ines. Salam a ccix. Wa ɛlikum salam. Ma mère allaite. Ma femme, عفوا, سامحني. Ma femme allaite, donc elle n'a pas fait le ramadan. Dois-je payer? Oui, vous devez payer et elle doit refaire après quelques mois, peut-être 5, 6, 7 mois, elle commence à refaire ce qu'elle n'a pas fait. Le mois de carême, il faut le récupérer. Il faut qu'elle le récupère. Et il faut payer en même temps. Merci, cher, pour tout ce que vous faites. Merci à vous aussi. Dehbiya, la famille, slama Dehbiya, yeḥfeḍ Rebbi, ncallah, sellem ɣef Sliman. Dɛu a ccix, ad yekkes Rebbi fell-aneɣ lvirus-agi. Ah, wagi n ṣṣeḥ. A Rebbi, aql-aneɣ di lɛecṛ l-awaxir, aql-aneɣ ass-agi d ass, yeɛni, taɛecrit taneggarut, rfed fell-aneɣ ccedda-agi ɣef Izzayriyen merra, ɣef medden merra di ddunit. Rfed fell-aneɣ lkuruna-agi, wakken ad ffɣen medden, ad walin lxir, ad d-zuren. Vu son état de santé, la religion dispense un malade de jeûner. Oui, bien sûr, ça, on l'a dit. بارك الله فيك يا شيخ، وفيكم بركة. يا شيخ، من فضلك أعطينا بعض النصائح للمواظبة على العبادة بعد رمضان. بعده نشعر بفتور. نعم، بعد رمضان نشعر بفتور، وهذا من طبيعة الإنسان، يفتر. يعني ad ikessel cwiya, يصاب بالكسل والخمول. هي في الحقيقة d'abord ilaq lweqt. La plupart du temps, lɛulama qqaren ilaq ad teṭṭfeḍ taẓallit-inek di lweqt. Tagi d tamezwarut i yettɛawanen aṭas. Tis snat, yeɛni, ma trataḍ yiwet n ṣṣalat, ur ttrati ara la deuxième. Ur ttrati ara la deuxième, au moins xdem-it i snat deg yiwen n lweqt. Ilaq lweqt i wakken ad nehder ɣef temsalt-agi. Ǧuǧa, azul a ccix, ur ddiɣ ara ɣef useqsi. Acu-t useqsi? Wala ara, dda aseqsi. A ccix, chaque jeudi et lundi, je me sens pas à l'aise. Pourquoi? Wagi min lweswas cciṭan wagi. Dɛu Rebbi, ncallah, ad m-yesruḥ, ncallah, annect-agi ad iruḥ, ncallah, bi'idnillah. Comment faire tarawih à la maison, sachant que je suis seul à la maison? Tarawih, tu vas faire ركعتين، ركعتين، نوافل. كل ركعتين تسلم، hein, tu fais salam. Tu ajoutes ركعتين، akka, ḥawali tmen rkaɛat, ad teɣreḍ ayen yekteb n Lqur'an Lkarim. Saḥit a Jugurta. Saḥit. Nenna-d, alors, Zali, la. Katrina, azul a ccix. Ad k-id-seqsi yemma. Yemma temmut ussan iɛeddan. Tt-yerḥem Rebbi, ncallah. Teɛlem belli temmet, dima teqqar-d. I tura, akk akka i d-qqar timɣarin, timeqqranin di leɛmer, qqarent-d daymen, qqarent-d ad mmteɣ, ad mmteɣ. I fi lḥaqiqa, xaṭer ulac lɛebd ay yeqqimen. Ulac lɛebd ay yeqqimen. Ncallah Rebbi ad tt-yerḥem Rebbi برحمته الواسعة. Hder ɛarabi, صح، صح رمضانك، صح رمضانك من تيارت. ربي يحفظكم صحاب تيارت. حنا رانا نهضروا بالعربية والقبائلية والفرنسية. ما فهمنا والو. بها 58 ولاية. معليش، اللي ما فهمش إن شاء الله، يعني كاين عدة دروس باللغة العربية. وحنا رانا نهضروا بالعربية بعض الأمور. Elle a jeûné presque 16 jours, je dois combien payer? Donc, vous devez payer les coûts de 14 jours. Si elle a jeûné presque 16 jours. Presque. Donc, il faut voir combien de jours qu'elle n'a pas jeûné et il faut donner الفدية. Payer les autres jours. يا شيخ، بارك الله فيك. J'ai mon fils Zinedine. Il a arrêté la prière. Dis-lui ici quelques mots et quelques دعاء. بارك الله فيك. A si Zinedine. الصلاة, taẓallit, la prière est très, très importante. C'est la relation entre l'être humain et le Créateur. C'est celle que tous les prophètes ont fait. Il n'y a pas un prophète qui n'a pas fait صلاة. Elle diffère peut-être de façon, et pourtant ils ne font aucune faute, aucune erreur. Peut-être des petites fautes comme ça, des petites erreurs. Mais tous, ils font la prière. Même le Coran cite ces prophètes. يا زكريا، أمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. يا يحيى، نفس الشيء. وربي يثبتك إن شاء الله. Hein, que Dieu soit avec toi. Et comme ça, tu vas faire دعاء. Des fois, tu as besoin de quelqu'un qui a de la force. On a besoin de revenir à lui, de lui demander des choses. Et c'est le Créateur, le grand, celui qui a créé l'univers, qui a créé tout. Voilà, mon fils, il faut toujours revenir à la prière. La prière, pour nous, c'est tout. La prière, c'est tout. Et la prière, toujours, elle ramène que quelque chose de bien. Et c'est ça la base. Dans le Coran, Allah dit dans un verset en arabe, وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Fais la prière, car la prière va t'aider à laisser tout ce qui est mauvais, tout ce qui est péché. Voilà. La prière, le prophète a dit, c'est la colonne vertébrale de toute la religion. Parce que la vraie prière, elle a un sens intérieur et extérieur. الصلاة عمود الدين، فمن أقامها فقد أقام الدين، ومن تركها فقد هدم الدين. الصلاة في وقتها خير من الدنيا وما فيها. Taẓallit xir n ddunit u wayen i d-ixleq Rebbi deg-s. Taẓallit d tinna ara nawi ar uẓekka. C'est ce qu'on aura besoin dans la tombe. Taẓallit d tafat deg uẓekka. الصلاة نور، فمن حافظ عليها كانت له نورا وبرهانا يوم القيامة. Ṣaḥa fṭur-ik, ṣaḥa fṭur-ik, ccix. Rebbi itebbet-ik Zin Ddin ɣef tẓallit, ncallah. Rebbi ad k-yawi deg ubrid, ad k-d-ifk ṣṣber, ncallah. Ad tuɣaleḍ tjehdeḍ ɣur-s, ad tuɣaleḍ ɣur-s, ncallah. Alors, ṣaḥa fṭur-k a ccix, بارك الله فيك وفيكم بركة. Iflisen, Tegzirt, Zahiya s Iflisen, ad ken-iḥfeḍ Rebbi, ncallah, dinna. Ncallah ad iḥbes lkuruna dinna, ncallah. Neḥwaǧ ur nsell ara aucun cas, ncallah. Leqbayel anda llan, ncallah, ad nesseḥbes lkuruna-agi dinna. Donc, c'est 14 jours fois 30. 14 jours fois 30 dinars. À peu près, c'est ça. Oui. Salat Imad Ddin. Mon fils, a ccix, est-ce qu'il existe قضاء صلاة؟ Ur fhimeɣ ara asteqsi-agi, est-ce qu'il existe قضاء صلاة؟ N'a pas compris bien la question. Faut refaire la question. Il faut le faire. Partagez lxawa. Il faut partager au maximum. Partagez. Nekkni mazal, lweqt mazal. Mazal, donc il faut partager au maximum, inchallah, i wakken ad tɛum lfayda. I wakken ad izmiren medden ad ɣ-d-ṭṭfen, ad ɣ-d-walin, u ad seqsin srid, direct. A Ccix, salat l'Aïd à la maison, à quelle heure on doit la faire et combien de rak'a, a Ccix, et merci beaucoup. Tamezwarut, ma d-icreq yiṭij, ad iɛeddi fell-as, nezmer ad d-nini nefṣ n ssaɛa, ssaɛa. Ama, yeɛni, tuli-d, yuli-d yiṭij. Mi d-yuli, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettraǧu, ama yuli-d yiṭij, ad yuli, ad yali mliḥ akkagi, ḥawali, ma tuɣ tekkes deffir, ama d mitra. À peu près, à peu près kan. C'est le vrai d axaṭer. Tura à peu près ttẓallant leǧwayeh n 7:30, balak 8. Wala lweqt-ines mazal ur ẓriɣ ara exactement. Ama deg uxxam, ad teẓẓalleḍ snat n rrekɛat. Am ṣṣubḥ. Am ṣalat ṣṣubḥ exact. Tkebreḍ tkbira lula, mbeɛd tkbira lula, ad ternuḍ setta iberdan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mbeɛd ad d-taɣeḍ lḥemdu, ad d-tawiḍ surat lleyl, neɣ lɣaciya, neɣ ḍuḥa, tga-t ṣṣurt-nni iḥemmel Ṛṛasul ad t-id-iɣer. والليل إذا يغشى، والضحى والليل كذلك، والضحى، والليل إذا سجى. Iqqar-d kadalik lɣaciya. Iqqar-d, yeɛni, tga-agi ṣṣurt-nni, yeɛni, iqqar-d snat n rrekɛat. Ad txedmeḍ rrekɛat tis snat, ad d-tawiḍ tekbirat intiqal, ad d-ternuḍ, ad d-tawiḍ xemsa n tekbirat nniḍen. Alors, ṣaḥa fṭuruk, ṣaḥa fṭuruk ula d kunwi. Tagi s nǧaweb fell-as. Est-ce qu'on peut rattraper les prières qu'on a laissées ? Oui, on peut rattraper les prières qu'on a laissées. Chaque jour, lorsqu'on fait par exemple ḍḍuhr une fois, on peut ajouter une autre fois. On va la faire deux fois. On peut la faire trois fois. Nezmer ad nexdem deux fois, sin iberdan, akka ad nrécupérer tiẓulla ur nẓull ara. Sin iberdan, tlata iberdan, ɛla ḥsab ṭṭaqa. Donc, kul ma iɛeddi yiwwas, atan newwi-d yiwwas. Iɛeddi aseggas, atan nẓull-d aseggas nniḍen. Akka. Peut rattraper les prières i iɛeddan. Bien sûr, lfara'iḍ kan. Lfarḍ kan. Ay, xems tẓulla-nni kan. Partagez lxawa. A Ccix, celui qui ne sait pas réciter les deux sourates, Al-A'la wa Al-Ɣaciya, il va lire, mačči s lmuṣḥaf, la. Afḍal ad iɣer, xaṭer tagi mačči d ḍarura. Mačči d ḍarura, mačči d ttarawiḥ, ma d yiwen ubrid kan ad t-ixdem yiwen, ad iɣer surat Lɛaṣr. Ad iɣer surat Lixlaṣ. Ad d-yawi tasurat tamecṭuḥt i yessen. Wagi, c'est pas une priorité, c'est une nécessité ad iṭṭef lmuṣḥaf, non. Wafa. Salam alaikum, wa alaikum salam. J'ai mon frère qui donne lfeṭra ici à sa famille en France. Qui donne lfeṭra ici. Et sa famille, elle est en France. Et s'il donne, c'est lui responsable de sa famille, il va la donner normal en dinars ici. C'est lui qui est responsable de ça. Il va la donner en dinars. هو المسؤول عليها. Lina, une femme seule avec ses filles, pas de fils. آمين يا ربي. ربي يرحم جميع المسلمين، جميع من مات. Est-ce qu'elle peut faire tarawih ? Elle peut faire tarawih, hein. Et comme normal. Elle va faire elle, puisque vous avez dit, elle a ses filles à côté, et elle, imam. الله أكبر, ad tɣer ṣṣura, u lisez comme الصبح. Une fois, deux fois, trois fois, ركعت, hein, c'est ça, elle peut. Linda, a Ccix, amek ad nexdem akken ad nesɛu lxucuɛ fi ṣṣalat? La première des choses, a Ccix, est-ce que ce titre, ça existe? Alors, la première des choses, ilaq ad nefhem acu neqqar. Bac ad nesɛu lxucuɛ di tẓallit, ilaq ad nefhem. Ilaq ad nɣer s leɛqel. Ilaq merra merra nwali ttefsir n lkalima, le sens des mots, ṣṣurat i neqqar. Atah lxucuɛ, on n'est pas obligé ad nexceɛ ssaɛa. Nekkini ma xecɛeɣ dqiqa, très bien. Ẓriɣ acu d-ɣriɣ, ẓriɣ acu tṣuret, ẓriɣ ɣef acu thedder. Donc aql-iyi daxel n tṣuret. C'est ça lxucuɛ. Seqsi n gma-tneɣ tani, a Ccix, S S S tiṭ. Ça existe et comment on se protège? Non, tiṭ, N ṣṣeḥ tella di lḥadit. Lqur'an, yeɛni, peut-être il a le sens-ines. Ɣef Sidna Yusef ɛalayhi ssalam, asmi sen-yenna Sidna Yeɛqub, ma tkecmem, llan 12 yid-sen, 11 yid-sen, neɣ 10 yid-sen, lmuhim, ini-as ur keččmem ara ɣef tikkelt. Aṭas n imusnawen d-yennan balak d tiṭ. Ma ten-walin akkenni, ccbaḥa, wa Sidna Yusef yefka-as Rebbi ccbaḥa, atmaten-is kifkif. Ini-as ma tkecmem akkenni, Sidna Yusef yelṭun ila ḥedd ɛla kulli ḥal. Ini-asen kecmem من أبواب متفرقة. Donc, aṭas i d-yennan d tiṭ. Ama Nnbi صلى الله عليه وسلم, il est clair. Yenna-d العين حق. Tiṭ tella, k-iwali yiwen s leḥsed-nni, s kada, cciṭan ad yessexleḍ akk lumuṛ irkelli, yezmer ad k-yaɣ lḥaǧa. Ama amek on va se défendre, tamezwarut s Lqur'an. Tis snat s ladkar. Ladkar aṭas ur sen-yefkan ara azal, nutni sɛan azal. Xaṭer ddikr, acu-t? D asmekti n yisem n Rebbi. Ma d-tiniḍ بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Ad txaḍeḍ Rebbi s yisem-ik, ulac acu izemren ay iḍur, la deg igenni, la di lqaɛa. Wagi, yeɛni, d lḥaǧa lɛali, ma la tenniḍ-id kul ṣṣbeḥ, kul tameddit. فلا يصيبك مكروه. Ulac acu k-yaɣen ma tenniḍ dduɛa-agi mecṭuḥ. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. S yisem n Rebbi, ulac acu yaɣen, ama d ayen yellan deg igenni, ccayaṭin, ama ayen yellan di lqaɛa. D Rebbi i isellen, i yeẓran. Rebbi isell, yeẓra. Ṣafi yeẓra win yezmer ad k-iḍur. Yesla win i yebɣan ad k-yexdem lmaḍerra. Rebbi ur yettaǧǧa ara ad k-iḍur. Ɣef wagi ma tenniḍ ddeɛwa-agi ṣṣbeḥ, ini-ak Rebbi ad k-yeḥrez tameddit. Ma tenniḍ-id tameddit, Rebbi ad yeḥrez, ad k-yeḥrez ṣṣbeḥ. أستاذ، عند إهداء القرآن الكريم للأب والأم، هل يجوز إخبارهما؟ لا داعي. لا داعي. والأفضل، amek i d-nniɣ, إذا كانوا من الأحياء أن يسمعوا كلام الله أفضل لهما. Ad slen awal n Rebbi, lwaldin ur yeɣran ara taɛrabt, xir. Ɣef ayɣer? Axaṭer-nni, ula win ay yeslan yiwen n lḥerf, Rebbi ad s-yefk lajer fell-as. Ma ur t-yefhim ara, ad s-yefk lajer fell-as. كيف نؤدي صلاة العيد في البيت؟ Nenna-d صلاة العيد تؤدى exactement ركعتين مثل صلاة الصبح، ولكن الفرق في التكبيرات. نكبر تكبيرة الإحرام، الله أكبر، ثم ad d-nini الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ad d-nernu setta iberdan بعد تكبيرة الإحرام، kullec sebɛa. Ad nɣer الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إلى آخر السورة. Mbeɛd ad nɣer ssura. هل أتاك حديث الغاشية، وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية، إلى آخر السورة. ثم ad nerkeɛ ركوع normal, truḥeḍ tseǧǧdeḍ normal, ad d-tuɣaleḍ. ترجع مرة أخرى إلى ركعة ثانية. Ad d-tuɣaleḍ rrekɛa tis snat. Rrekɛa tis snat, الله أكبر. Mbeɛd ad d-tawiḍ xemsa iberdan. الله أكبر، الله أكبر. Mi kfan xemsa iberdan, ad d-teɣreḍ Lfatiḥa, lḥemdu. ثم ad d-tawiḍ tasurt nniḍen. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى، إلى آخر السورة. ثم terkeɛḍ, ad tkemmleḍ normal, ad tselmeḍ, tekfa taẓallit n lɛid. Yasmina Ccix, ma neɣrem taẓallit n lɛica, ccfeɛ, lwitr, non, ur nettɣram ara wigad-agi. Ma yella tɛedda, hedder ussan aṭas, aɣram-nsen ur ttɣrimen ara medden nnawafil. Xaṭer nnawafil daymen llan, mazal llan. Walakin taẓallit ay iruḥen, xlaṣ truḥ. U nnafila ur tt-sseɣramen ara. Mi lferḍ, yeɛni ḥaǧa i d-iseqsi Rebbi fell-as. Nnafila ur d-iseqsay ara. Ur d-iqqar Rebbi ayen ur ẓẓalem ara nnafila. Mi Rebbi ad d-yini ayen ur ẓẓalem ara xemsa tẓulla. Les cinq prières. Allah va nous demander les comptes. Les cinq prières par jour. Ɣef annect-agi, yeɛni, tagi, nnan-d imusnawen, yelha yiwen ad tt-iɣrem. Salam a Ccix, ma lfayda ntaɛ zakat lfiṭr? Lfayda تاع زكاة الفطر، أولا فايدة للصائم، لكي الله عز وجل إن أخطأ يغفر له ويعفو عنه، لأن هذه عبادة. زكاة الفطر فهي عبادة، هذه أمر. وكذلك هي كسجود السهو للصلاة، نفس الشيء. فزكاة الفطر بالنسبة للصوم كسجود السهو للصلاة. والأمر الثاني أنها تفيد الفقير. الفقير مثلا كسفك، أنا نعطي له مثلا، قال 50000، واحد آخر يعطي له 50000، peut-être 50، بالك يقدر يجمع 200000، 300000، فتنفعه، تنفعه. ممكن هذه يصوض أنا ماذا 400000، ما كان plusieurs، معليش، تنفع. فالرسول صلى الله عليه وسلم قال: أغنوهم هذا اليوم، أي يعطيو لهم للفقراء، كل واحد يمد، يمد، يمد الفقير. هذا هو فيها الفايدة. سندبال الشيخ، ما حكم تعقيم، ترقيم للشعر في مارا وكي سقسي ترقيم كي سندبال في مارا. الشيخ، أمك أن احفظ تجويد؟ التجويد نحفظ س العقل، س العقل، il y a des cours. لا، هذه غير les cours كي. Partagez toujours الخوا، مازال نسعى الوقت، ها؟ Partagez. هذه غير les cours élémentaires، les premiers cours، الحروف. هذه السين أمك تصفون، قال وقي ضراء، وقي طا، وقي هذه يحفظ أمك تصفون، ولكن il va prononcer d'abord juste. La prononciation juste. تاقي تمزواروث. Après, الميكسن الحروف هاكي، هذه تعلم les petites règles، يعني مثلا أدنيني الإقلاب، نغ الإخفاء، نغ الإظهار. هذه تعلم كرا، c'est des petites règles تيمشطاح. هذه تعلم صفات الحروف. Par exemple الحروف إلا قيونا تيدي غير مهي، par exemple طا، طا، c'est-à-dire با normal، فا normal. لقاديني فا، تعرف ولاش؟ فا، ça n'existe pas. Ça n'existe pas با، par exemple. كل ما سينيون الباب. وقي يال ثلاث تسعة كان les règles. Une fois يتعلم les règles، كي نكون صغاريثن يعني دي les lycées. إيه، normalement يوك هذه سنين شوية كاكي، إوا كنا ذي سن مدن تجويد، أول ربي، إوا كثغرن أمخلاق، ربي دينا ورتل القرآن ترتيلا. Alors, أسقسي نظن. J'ai appris beaucoup de choses، كم يعوز ربي. الشيخ يمكن التجويد. مينات ند، شكرا الشيخ على توضيحاتك. مشكور، مشكورة. ياسمين، merci beaucoup, j'ai appris beaucoup de choses avec vous. ربي يخليك لينا إن شاء الله، آمين. ليندا ليلوش، الشيخ تظليت العيشة، شفع والوتر. Après مي دكرض السحور، تنفلض، أتزلض. نعم، معليش، يجوز. Est-ce que je peux donner زكاة الفطر maintenant? Oui, vous pouvez. كاستر، les castres, les castres, les chats. Castres les chats. J'ai pas compris, c'est un double. Castres les chats. J'ai pas compris. Les chats, je sais, mais les castres, va dans les cadres. Les cadres, بالك. Les cadres. بوداود، الشيخ تظليت الشفع، الوتر. Après العشاء و après التراويح. زعما تجض après التراويح. معليش، يمكن نخدم دي الجامع. ما حكم تعقيم؟ كيف نعقم القطط؟ كيف تعقيم؟ Désinfecter، va dire. أمك تعقيم القطط؟ أستاذ، سؤال: صديقة ابنها يبلغ من العمر 11 سنة، ما زال يصلي كل يوم، وإذا صلى لا يصلي كل صلواته، هل عليه إثم؟ ليس عليه إثم، ماهوش بالغ. وهل هناك طريقة تحبب الصلاة إلى قلبه؟ نعم، أن تصلي معه ولا تجبره على الصلاة، وأن تشرح له هذه الصلاة. مرة لم يصلي، يعني لا تعنفه. هذه هي، لابد من تحبيب له الصلاة. Sofiane, si je peux donner zakat à une personne qui travaille. Oui, on peut la donner. المهم هذه اللي ne touche pas beaucoup. هذه اللي فقير. أم خدام normal qui touche 18000 le SMIC كان ناع 2 millions، bien sûr زمرض. Surtout ما إلا la famille الدارية. هل يجوز صلاة العيد في المنزل وكيفيتها؟ بارك الله فيك. نهضرت في اللاس، تفضل يغال في خاطر deux trois fois نهضر في اللاس باش نساو هذا. Ɛmar, est-ce que je peux donner zakat al-fitr? Oui, on peut. Acu lmeɛna-is teɛqim? Est-ce que c'est désinfecté? Est-ce que ad as-terreḍ lḥaǧa mbeɛd, ddwa? Acu-t? Jugurta, azul a ccix. Melmi ad nsuffeɣ zakat lfiṭr? La, ma tzemreḍ, sûr, ad tsuffɣeḍ 2 jours uqbel lɛid. Ma twalaḍ avec le corona-yagi, ur tezmireḍ ad tawḍeḍ neɣ acu, maɛlic, suffeɣ-itt si tura. Nerǧa hala talid. Af ayɣer? Af ayɣer ilaq ara, parce que tagi amr ṭabiɛi, ur ilaq ara ntuci un animal ad yuɣal ur irbu ara. Kemmini ad d-tiniḍ, c'est sûr, ur tesɛu ara, amek i qqaren kagi tura, wagi yeɛni yaḍur, ad tḍurreḍ tamcict-agi. U aḍurru n iɣersiwen ḥram, ur nettḍurru ara. Ad t-neǧǧ amek yettɛici, amek yettidir. Ṭabiɛi. Ilaq ad yili naturel. Ur ilaq ara. Wagi mačči d teɛqim. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ, c'est-à-dire, ad uɣal ur trebbu ara, ur ilaq ara wagi. Non. Non. Non, a ccix, ana ḥellu lwalda. Nḥewla lwalda, ouais, j'ai bien compris. Non. Wagi yaḍur, ur ilaq ara. Wagi mekruh n tuci. Wagi c'est pas une nécessité, axaṭer. Non. Rebbi yejwez uniquement iɣersiwen-agi neɣ lḥayawanat-agi lkulli, anda aɣ-ḍurren, nezmer ula ad ten-nneɣ. Nesnekkes lḥaǧa neɣ acu ma yella ttḍurrun. Mais ma yella bac ur tesɛu ara, yeɛni, arraw-is kada, ala. Non. ربي يجازيكم. شرب الماء أثناء الأذان الثاني هل يجوز؟ لا، لا، نتوقف عند الأذان الثاني، لا بد أن نتوقف. أما إذا كان شيئا في الفم، هناك من قال، يعني، إذا كان كليناه، معليش، يعني، c'est une question de secondes. أما أنا ذي الدنا ذو حد الأذان الثاني، non. Ay tedden, ad ḥebseɣ. السلام عليكم. هل يجوز الدعاء في قيام الليل كما في صلاة التراويح؟ نعم، يجوز الدعاء في قيام الليل، ودعاء مستجاب. خير الدعاء دعاء في وسط الليل، فدعاء مستجاب. Si on veut vous poser une question en privé, on fait comment? On fait normal. Xali di Facebook, Messenger, poser-it-id, ad t-naf daxel. Normal. Di Facebook-agi, Messenger, vous la posez, je vais la trouver. Il y a pas de problème. Rima, بارك الله فيك. وفيكم بركة, a si Rima. Ɛmer Budawed. Ṣaḥa fṭur-ik, ṣaḥa Remḍan-inek. Ula d keččini, ṣaḥa Remḍan-inek, ṣaḥa lfaṭur-inek. Ad iqbel Rebbi sɣur-neɣ, sɣur-wen. Lina. Suyu assu. Suyu assu. Anu tpartajit a lxawa, mazal-aneɣ بعض الدقائق الغالية i yeɣlayen. Partajit. Win ur yellan ara ami, ilaq ad ikcem ukudi, wakken ad taf les questions-ines, ad yabuni. Yak ay atmaten, a tiyessetmatin, abonnez-vous. Il faut s'abonner. Axaṭer le nombre d'amis, 5000. Ur tezmireḍ ara, ulac, tu peux pas accepter question d'amis. Mais il faut s'abonner. Ilaq yiwen ad yabuni, i wakken ad kecmen les questions, ad tent-ttwaliɣ. Déjà kagi, ana ma ḥewseɣ anda les messages non lus. Ḥakim, ass-agi en retard, tesɛiḍ lxeṭṭiyya. Déjà iḍelli, neɣ send iḍelli, tesɛiḍ lfidya. Crif yenna-yak-d tesɛiḍ lxeṭṭiyya. Atan netta ass-agi yesɛa snat lxeṭṭiyat. Keččini yiwet kan, yiwet, ass-agi yiwet kan, ncallah. Aslama-inek, azul fell-ak. السلام عليكم يا أخينا العزيز. بارك الله فيك، صحة فطوركم، صحة فطوركم جميعا. بارك الله فيكم، صحة فطوركم جميعا. Merci, merci Achour. صلاة الليل, à quelle heure, s'il vous plaît? À partir de 9 heures d asawen, صلاة الليل. À partir de 9 heures, on peut faire صلاة الليل وقيام الليل والتهجد. À partir de 9 heures d asawen. Lweqt lɛica ikcem-d, 9h30 à peu près, mačči 9 heures swaswa, 9h30. 9:30, lɛica ikcem-d, tzemreḍ tebduḍ qiyam lleyl. Partagit a lxawa maximum. Sabrina, Rebbi yeḥfeḍ-ik a ccix. Ṣaḥa fṭur-k, ṣaḥa fṭur-k, Sabrina. Farid, merci infiniment. Ula d keččini a Farid, ruḥ di laman. Ṣaḥḥit ula d keččini. Wigad akk i ɣ-d-yessawaḍen sslam, ula d nekkni ad sen-nini ssalamu ɛalaykum, azul fell-awen, mselxir fell-awen merra, bonsoir tout le monde. A ccix, c'est encore moi. Maɛlic, mreḥba s yes-k. Mreḥba s yes-k. Aql-aneɣ ula d nekkni pour vous. Donc, encore moi, j'ai une autre question. J'ai Il y a eu un accident. Ah, Rebbi yeḥfeḍ-k. De voiture. Il y a un moment. Et j'ai fait venir un tôlier pour savoir si la voiture est réparable. Il s'en est pas approché. Il m'a dit que non, c'était pas possible. Ensuite, il est reparti, il m'a dit, ça car sur le toit de la voiture, il a vu le djinn. Ad t-yexzu Rebbi, et donc je voudrais savoir si c'est bien possible de voir ce qu'il m'a dit sur la voiture. Et en plus, ma mère, il y a plus longtemps, m'a dit que entendre des bruits dans la garage. Sel-iyi-d, a gma. Timsal-agi kulli d lekdeb akk. Lɛebd ad iwali ccɣel-agi. Rebbi yerra-ten ugad-agi d lmexluqat ur yettwali ḥetta yiwen. Isemma-yasent lɣayb. Lɣayb. Nekkni nniɣ-d amnet. Amnet, as ur tettwalim ara. Llant ula lmalaykat. Llant lmalaykat, y a pas que lǧen. Yenna-k amnet s lumuṛ ur tettwalim ara. Axaṭer nekk ur tettwalim ara. Déjà. Rebbi sebḥanu ur ten-twala ara. Nettwali ayen i d-ixleq Rebbi sebḥanu. Amma lmexluqat-agi, wacu ad t-iwalin? Wagi sgeddeb, wagi. C'est faux acu d-yenna. C'est faux, c'est archi faux. Wagi ukan yessen ddin, ad iseqsi ccix, ad iseqsi l'imam, أستاذ في الشريعة. La, amma axxam, daymen yelha, amek i d-nniɣ, daymen yelha. Yiwen ad iɣer cwiya Lqur'an Lkarim deg-s, ad isel Lbaqara, ad iqqar deg-s Lmuɛewwidatayn, ulac acu ad d-iḍewren deg uxxam-nni. Wagi d lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم. البيت الذي تقرأ فيه البقرة, yenna-yak, تقلع الشياطين خيامها. As-ini, لا مبيت لكم هنا ولا أكل هنا. Kker, ccayaṭin, ad kkret, kkret, axxam-agi la gis awal n Rebbi, la gis ddikr, yella isem n Rebbi deg uxxam-agi, nekkni ur nezmir ad neqqim dagi, xaṭer ur uminen ara. Ruḥem akkin anda nniḍen. Ad ruḥen. Voilà. Donc, ur ttamnen ara ccɣel-agi. Non. صحة فطورك، صحة فطوركم. على حسب ما رانا نسمعوا، راهم يفتحون مساجد، واش رايك؟ إن شاء الله يفتحوهم في المستقبل. Combien زكاة الفطر يا شيخ؟ 12000 زكاة الفطر، 12000 centimes. صحة فطورك، صحة فطوركم. السلام عليكم يا شيخ، عسلامة سي حكيم. Reprise du chemin du travail, bien sûr, c'est pas juste نتقصر كان سي حكيم. ربي يثبتك إن شاء الله. راك في سبيل الله. راك العمل عبادة. وقد جاء، يعني، القرآن الكريم حتى على لسان داود عليه السلام. وداود كان ملك، كان يستطيع أن لا يعمل، فله المال وله الثروة المالية، وهو الذي يملك الأرض. رغم ذلك كان يأكل من طعام يده. هذا سيدنا داود عليه السلام. وكان أحب الطعام عند الرسول الذي يأكل بما يأتي به بيده. فذكر الرسول صلى الله عليه وسلم الملك الرسول داود عليه السلام. Nenna-d belli Sidna Dawud yella ixeddem, ay atmaten, u yella d agellid, yella roi, yella yesɛa ddunit, yesɛa lqaɛa, yella netta i iḥekmen kullec. Lameɛna iruḥ ixeddem lḥaǧa-agi n leḥdid ukelli, yella ixeddem i wakken ad yečč ayen ad d-yawi s ifassen-is, i wakken ad d-iselmed Rebbi lqima n lxedma. Bonjour, je suis célibataire, j'habite à l'étranger avec ma sœur. Est-ce que on doit faire sortir le fidya? Bien sûr, si vous travaillez, vous devez faire sortir, mačči lfidya, lfeṭra. Ama ma yella, yeɛni ur tuẓamem ara, i lfidya. Voilà. Ama lfeṭra, vous devez la faire sortir. Salam a Cheikh Tiziri. Faire des limites avec ma belle-mère, sa fille, à cause du mal. Oui, maɛlic, akkagi ur k-yettili ara lmaḍerra, walakin ad teqqim la relation. Quelques limites, maɛlic, anda twalaḍ ad d-tas lmaḍerra, bien sûr, il vaut mieux faire des limites. قمت البارح الليل يا شيخ، بصح ما رقدتش كامل. توسوست، قالت لي وحدة بلي لازم ترقدي قبل وتوضي هكذا. C'est faux wagi. Tenniḍ-am-d, c'est faux. هذا غير صحيح. قيام الليل يمكن نقوم به والتهجد وحتى ننام لا ننام، هذا مسألة أخرى. حسن، صحة فطورك la famille. Mmi-s lɛam. Sslama Si Ḥasan, sellem akk ɣef la famille dinna, partagez cwiya ugaden yellan di Fransa, ugaden la famille yellan dinna. Buxari, بارك الله فيك وفيكم بركة ويحفظك من كل شر، آمين. هل تفسر الأحلام؟ نفسر بعض من الأحلام الثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن الحصة ليس لتفسير الأحلام، الحصة تشرعيت. Ad nǧaweb leḥkam ccerɛiyya i d-yusan deg wawal n Ṛebbi, mačči di lmanam, mačči, yeɛni, iwala yiwen un rêve neɣ acu, non. Kun ad nwali ayen yellan d layat u laḥadit, amek ad nɛic, ad nidir s wawal n Ṛebbi sebḥanu. Beṣṣeḥ a ccix, يرحمهم ويعود فيهم. أنا عندي، acu-t wagi? Lwalda. Nḥilu lwalda xir ma yeqtluhum. I tura ma yella ḍarura, i wakken ad tekkseḍ lwalda, tneḥḥi-laha lwalda, كاين علاه سبب مشروع تشرحيه. ممكن نزيدو ندرسو القضية. Ṣaḥa Remḍan-inek, ṣaḥa Remḍan-inek a Farid. Le 21e siècle, mazal les gens demandent à ccix est-ce que si, est-ce que si, est-ce que ça. I keččini, ma yella tessneḍ kullec, ayen ad kecmeḍ ar dagi. Kečči tessneḍ kullec, ur ttas ara. Alors, Minette, 120 dinars, oui, 120 dinars, i d-nenna pour la zakat al-fitr. Pardon, zakat al-fitr. Naɛam, zakat al-fitr, 120 dinars dagi. Pour les personnes qui n'ont pas fait le mois de carême à cause d'une maladie, combien de zakat? Nenna-d zakat weḥd-s, lfidya weḥd-s. Win ur yexdimen ara, celui qui n'a pas fait carême, il doit donner un repas chaque jour. Le repas, tout dépend de lui. S'il est très riche, il mange un repas de 200 dinars, il donne 200 dinars. Si en France, par exemple, s'il mange un repas de 10 euros, il va donner au moins 7, 8 euros par repas. أما zakat al-fitr, c'est autre chose. Zakat al-fitr, nenna-d elle est fixe à 120 dinars. Et en France, en Europe, elle est à 7 euros. Voilà. Par personne. Alors, aseqsi nniḍen, ils n'ont pas fait carême, ça y est. Fidya est combien, ccix? Lfidya, atan nehder-d fell-as, d wagi. C'est un repas. C'est pas une somme fixe. C'est un repas par jour. Ce repas, tout dépend de la situation-inek, économique et sociale-inek. Tout dépend. Comme tu peux donner am dagi ar ɣur-neɣ, 7000, 8000, 10000, ma tefka 20000 par jour, 15000, maɛlic, tefkeḍ zzyada xir. Dinna yezmer ad yefk 7 euros pour un repas. Comment faire salat al-istikhara et quel est le meilleur moment? Le meilleur moment, بعد العشاء. Salat al-istikhara, on fait ركعتين. Ad neẓẓal snat n rrekɛat. U ad nɣer dduɛa lmeɛruf. Ad nawi dduɛa: اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم. اللهم إنك تقدر ولا أقدر، وتعلم ولا أعلم، وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر، ويسمي حاجة، هذه نشوفها، ويقول عاجله وآجله خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر، ويسمي حاجة، هديني حاجة لها لا شأن، يعني، ويقول عاجله آجله شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيثما كان ثم رضني به. Atan dduɛa ad yini. السلام عليكم. وعليكم السلام. Baba ɛmel ɛamaliya wa fṭer, cḥal iqedder ixelleṣ? Nenna-d tura ḥawali 12000 par jour. Rebbi yecfih, ncallah. Salam ɛlikum salam. Aya. Salam a ccix, nekk makken qrib ad idden ciṭ n tura ad teɣremt afḍal, ma yella quelques secondes, c'est pas grave, صحيح. ماذا نقصد في كتاب الله حين قال، ما هذا ملك اليمين، nehder-d fell-as فيما مضى. Sawi aṭas n lweqt. Nenna-d s lɛabid. D lɛabid i d-nenna. Wigad-agi nenna-d Rebbi sebḥanu ila yusa-d i wakken ad d-yini fkem-asen tilelli-nsen. فتحرير رقبة، حرروا الرقاب. Kkes, yeɛni, lǧahiliya-agi, anda ad tesxedmeḍ argaz neɣ tameṭṭut, neɣ tameṭṭut ad tessaɣeḍ, ad tesxedmeḍ amek tebɣiḍ. Yenna-d, fkem-asent tilelli-nsent. Ad awit tilelli. Ad sɛut les droits. Voilà acu d-yusa Lqur'an ad d-yini. Linda, a ccix, il faut lire doucement les questions. Des fois, mačči akken i ketben i d-qqaren. C'est vrai. بارك الله فيك. Neṣṣeḥ. Axaṭer, a Linda, merra merra ttas-d s taɛrabt. S trumit, s s teqbaylit. Donc, merra xelḍet les langues daxel. D taɛrabt, taqbaylit, tarumit. Ɣef annect-agi, yettiwɛir wakken ad t-id-iɣer yiwen amek i d-ttasen iseqsiyen-agi. On dit que dormir après, wakken ṣaḥit ɣef lmulaḥaḍa, ɣef la remarque. Dormir après salat lfejr, c'est mauvais. Non, y a rien de mauvais. Non. Dagi tella ssunna, peut-être Ṛṛasul sallam iḥemmel ad yeqqim. Hadi min ssunna n Ṛṛasul sallam. Walakin, yeɛni, ida kan yiwen yeɛya, am tura f 3:30, 4 ad tẓalleḍ, ad teqqimeḍ ama si 4 arma d 7 neɣ 8. Ad teṭṭseḍ normal, maɛlic. Linda, alors, عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aseqsi nniḍen, Zahra, est-ce qu'on peut donner zakat al-fitr pour les morts? Non, donne pas zakat al-fitr pour les morts. Nadir, inchallah, aya walem da, a si Nadir. Wagi, est-ce qu'on peut donner? Voilà, tagi taseqsi, donc on peut pas donner. Minette, بارك الله فيك على توضيحاتك القيمة. وفيك بركة، وبارك الله فيكم جميعا. Rnu npartajit a lxawa, mazal nesɛa waḥed 5 dqayeq, partajit au maximum. Partajit, partajit, les partages, les partages, ilaq akka kan neqqim ad nettpartaji chaque jour. Bac ad izmiren medden, ad yaweḍ ṣṣut-agi, ad taweḍ l'image ar ɣur-sen, ad zemren ad d-seqsin, u ad d-asen iseqsiyen, amek akka tura s wazal-nsen, s yal amkan, yal tama, ama si daxel tmurt, ama si berra tmurt. Nekkni, inchallah, ad nexdem lmeǧhud, u ayen ur yessin ara yiwen, nezmer ad s-d-nawi tiririt, ad s-d-nefk lejwab, anda ur nessin ara, ad d-nernu ad d-nseqsi, anda c'est des informations, am le prix n zakat lfeḍra, atan ad nseqsay directement di tmura-nni, ad d-qqaren, lḥemdullah, بارك الله فيهم d'ailleurs, xedmen lmeǧhud. Idan, partajit au maximum. Aya, a ccix, ussan-nni imezwura, ččiɣ makken iɣreb yiṭij, tebɣ axxam, tebɣ axxam ddin akken yella di Lqur'an. Imi nekkni nettabaɛ l'adan. Adan netta i ɣ-d-ittaken ayen yellan di Lqur'an. Mačči nekkni iruḥen yettɛassan ma iṣubb, ma iṣubb ara, nwala iṭij neɣ ur t-nwala ara. Mačči akkagi. Wagi non. Nekkni nettabaɛ l'adan. Mi yeɣli yiṭij, lmu'eddin atan ad tafeḍ ad i'den. Donc, tbeɛ l'adan. Ur ttruẓu ara aqerruy-im. Salam alaikum. Combien zakat? Zakat, nenna-d 120 dinars, zakat. Est-ce que je peux donner sadaqa pour les morts? Oui, sadaqa, oui, on peut la donner pour les morts, c'est normal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-iṣeḥḥi Rebbi, ad kem-iṣeḥḥi Rebbi, inchallah, Ǧuǧu. Tiziri, a ccix, gulleɣ ad ḥermeɣ tamɣart-iw seg yelli, axaṭer mennant-aneɣ, yeɛni, menna-yasent lmut, mi lliɣ ur nesɛi. Non. Wagi ilaq ad teččeḍ 10 n imeɣban, ad tuɣaleḍ, axaṭer wa d lḥaǧa lɛali. U Rebbi ula d Ṛṛasul yenna-d ur ggal ara ɣef lḥaǧa yelhan ur txeddmeḍ ara. Win iggalen ad ikeffer lḥint, ad iṭɛim 10 masakin, u ad yuɣal ar lamer-nni-ines. Azul a ccix, azul. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ameɣnas-nneɣ, ula d keččini akka yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yasmin, a ccix, kemmlet les lives après Ramadan. Inchallah, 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 ad nwali. هل صح أن علامة ليلة القدر لا تسمع فيها لا الكلاب، الحيوانات wagi, لا، لا، غير صحيح wagi. ليلة القدر لا تسمع هذه الحيوانات، لا. ثبت أن ليلة القدر ad d-tas igenni-ines iṣfa, ad d-tas kada, ainsi de suite. Wagi, kra lɛalamat akkagi, kra les signes, il y a quelques signes akkagi, il y a الأحاديث. C'est tout. Ama yeɛni, ur tesleḍ ara i yiwen, ama iɣersiwen kada, wagi non. Massi, salam alaikum, wa alaikum salam wa rahmatullah. Seqsi nniḍen, est-ce que je peux ad ṣeddqeɣ Lqur'an pour les morts? Oui, Lqur'an nenna-d, on peut. Ad nɣer awal Rebbi, mi t-nextem, neɣra yeɛni 60 ḥizb i neɣra, nezmer ad t-nefk i win yemmuten i netmenna, i nessen, i nḥemmel. Surtout ma d lwaldin, neɣ dderya, neɣ a ccix, i melmi ad d-tuɣaleḍ live? Ad d-tuɣaleḍ live. Nenna-d live nxeddem-it ɣef 5 yal ass. Chaque jour à 5 heures. Sagi xlaṣ live. Netta imi qrib 2 n sswayeɛ, neɣ swaswa 2 n sswayeɛ. C'est 5 heures alammi d 7 heures. Buxari, من فضلك يا شيخ، هل الصيام بدون الصلاة مقبول؟ نعم. Mačči meqbul, dini صحيح. القبول بيد الله. الصوم بلا صلاة صحيح. Iṣeḥḥa. Axaṭer mačči d ccerṭ. Ccerṭ ad tiliḍ d ineslem, tumneḍ s ṣṣawm-agi. والرسول صلى الله عليه وسلم yenna-d: من صام رمضان إيمانا واحتسابا. Win yuẓamen yumen s-is. Est-ce que ليلة القدر c'est le 27? نعم، la plupart qqaren-d ليلة القدر هي d iḍ n 27. Lina, Rebbi yeḥfeḍ-k. آمين جميعا ula d kunwi. Ḥasan, بارك الله فيكم، baraka. Nassima, est-ce qu'on peut lire le Coran sans le wudu? نعم، on peut lire le Coran sans le wudu. Mais sunna, ilaq lwuḍu. من السنة، axaṭer من الآداب. D ladab akked Rebbi subḥanahu. Ad tettwaḍiḍ, iwakken ad teṭṭfeḍ awal n Rebbi, ad teɣreḍ. Wagi atan iban. Ɛmer, ṣaḥa fṭurek, ṣaḥa lefṭur-ik a xuya Ɛmer. Merci a ccix pour tout, merci à vous aussi. انصحني يا شيخ، أنا ما عنديش دراري، حزينة. إن شاء الله ربي يرزقك ذرية إن شاء الله. ادعي في الأيام الأخيرة وسيرزقك بإذن الله إن شاء الله. ربي سبحانه إذا كان إنسان رفع اليدين إلى السماء ودعاه فالله يستحي أن يردهما صفرا. Rebbi yettsetḥi ad yerr sin ifassen ay yerfed amdan ar ɣur-s ad issuter taɣawsa. إذا كان إنسان رفع اليدين إلى ربه فالله يستحي أن يردهما صفرا. أكثر الدعاء في الأيام الأخيرة من سبع، من الأيام من 10 الأواخر من رمضان، خاصة ليلة القدر. ادعي الله عز وجل يرزقك. Akka ay atmaten, a tisetmatin, ad ken-iɛuzz Rebbi, i d-newweḍ ar taggara n tedwilt n wass-a. J'ai une proche qui soi-disant envoûtée par le djinn. Ad nuɣal ɣur-s, ncallah, ma ulac uɣilif, Ɛezdin, di azekka ma yekteb Rebbi subḥanahu. Akka i wen-ǧǧiɣ lxir, lbaraka, ad iqbel Rebbi, ncallah, ṣṣiyam-nwen s zzyada, ṭṭaqa d lbaraka. Ncallah, amek i neqqar, ad wen-d-ifk Rebbi tazmert, tzemmurt. Ncallah, lfatur-nwen ad ibarek Rebbi deg-s, ṣaḥa lfatur-nwen. U ncallah, win ihelken ad t-icfu Rebbi, win yesɛan dderya ad s-iḥfeḍ Rebbi, win yesɛan ad t-id-irzeq Rebbi. Ncallah, ad ittuɣzef Rebbi d leɛmer di lwaldin-nwen irkelli merra, amek tellam. Ncallah, ad aɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is. Ncallah, ad yerḥem Rebbi widak yemmuten, widak i ɣ-yeǧǧan. Ncallah, wigad yeqqimen, ad sen-isuɣzef Rebbi di leɛmer-nsen, ncallah. Tin yezwiǧen, ad tt-id-yerzeq Rebbi, ncallah, s dderya ṣṣalḥin, ncallah. آمين يا رب العالمين. Wiyaḍ ad nǧaweb, ncallah. بارك الله فيكم جميعا، وصحة فطوركم، وأر azekka, ncallah, ma yekteb uxellaq.